ziangh jienv, maiv hiuv njang hnoi hnangv haaix. Hiuv cuotv seix hnoi, maiv hiuv guei seix nyei hnoi. Tov Ziouv tengx mbuo maiv cong-mengh nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc hnangv biangh nqoi daaih, ih hnoi ziangh jienv, njang hnoi zuqc nyutc puix nqaai. Mbuo nyei maengc fih hnangv yietc dauh biauv, ziangh yie ziangh hnoi maiv lauh zongc jiex nzengc. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei, maiv hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Maaih norm baamh gen wuov za'gengh yunh jienv yie, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Maiv naaiv baamh gen, maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Baamh gen se nyungc-nyungc kungx morngx haic. Mbuo siouv nyei, maiv hnoi zungv oix jiex nzengc. Oix zuqc lorz yiem tin-dorngh orn-lorqc nyei jauv, yiem mbuo baengh orn yaac dongh yietc liuz nyei biauv. Naaiv norm baamh gen mbuo za'gengh yunh jienv yiem, oix biaux nduqc daaih, oix zuqc sienx Ziouv Yesu. Kungx ninh ganh hnangv mietc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv baamh gen maiv zeiz yietc liuz nyei yiem. Tov yie mienh muoz yietc zungv haaix longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic, gengh haiz mbuo mv norm guanh naaiv haiz duqv cuotv gau, duqv cuotv haaix zanc naaiv haiz longx hnyouv gau. Laaix se bun laaix gorngv waac ziex deix fin-saeng yaac ziex deix mienh muoz laaix. O, za'gengh yie oc, ga'kengx aac, fih hnangv nyei oc, za'gengh yie oc, fin-saeng aac. Yie bun taux meih mbuo i dauh caux jienv yietc zungv muangx nyei mienh haiz, laaix haiz jangx meih mbuo camv haic, leih duqv yietc hlaax lengh nyei dorngx haic hnangv jaax leih duqv ziangh hnyangx aqv. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc, hmuangv doic wuonv nyei ganh ndoqv. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, aengx zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Ih hnoi mbuo nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv siang-hnyangx oc, zih hlaax saeng-feix 2025, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic, hmuangv doic wuonv nyei ganh ndoqv oc. Ih hnoi yiem naaiv ih hitv oc, yiem naaiv norm ziangh hoc se yiem naaiv Asia fai Taiv deic se 10 norm lungh ndorm zanc oc, 10 norm lungh ndorm zanc. Mv baac yiem Meiv Guoqv bung nor, ih hitv se 4 norm lungh muonz zanc oc. Hnangv nor mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, Iu-Mienh dienx taaih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Liuz laengz jienv nyei yiem ih muonz oc, mbuo oix juangc jienv daaih mangc taux oc, taan taux 2024 oc, dongh wuov fin-saeng duqv cuotv mingh zoux haengh douh nyei gong. Hnangv nor ih muonz mbuo jiez gorn buangh daauh nzunc nor, mbuo oix muangx deix mangc gaax Tin-Hungh nyei gong oc, hnangv haaix nor oc, liuz fin-saeng duqv mingh zoux deix haaix nyungc bun mbuo duqv juangc jienv caux jienv a'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor se a'hneiv oc, zipv mbuo mienh muoz. Hnangv nor mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih jiu tong deix fienx oc, mborqv deix nzaangc oc, jiu tong bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Hnamv jienv gorngv gauh camv nor mienh muoz oc, yiem naaiv norm ziangh hoc oc, meih mbuo yiem naaiv Esie Bung nor ih hitv njiec zoux gong, yiem liangx yiem ndeic fai oc, maaih deix nor maeqv maeqv, maaih deix zoux haaix nyungc gong-bou fai oc, yiem Janx-Zei Bung nor ninh mbuo gaeqv ndeic ga'fei fai zoux deix nyungc gong-bou, jiu tong deix oc, mbuox doic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv fin-saeng aac, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac taux mienh muoz ndaangc maaih lauh haic, yietc hlaax lengh aqv, mv duqv buangh mienh muoz. Haiz jangx mienh muoz camv gau, mv duqv buangh mbuo caux mbuo jiu tong, mv baac duqv zipv fienx yiem Kaiv Fuqv fin-saeng gorngv daaih, mienh muoz yaac nzamc taux. Haaix zanc mienh muoz nzamc taux nor haiz hnyouv aengx gauh maaih qaqv, haiz mba'nziu dongz aengx gauh seix. Weic zuqc hiuv duqv gorngv mbuo tov zuiz, mbuo baamh mienh naaiv maaih ziex nyungc mbuo oix zoux mv baac mbuo mv haih zoux mv duqv. Dongh mbuo zoux juangc jienv zoux nyei se maaih lamh longc, maaih jaax-zinh tengx duqv mbuo nor, tengx orn hnyouv qaqv camv. 2024 maaih camv nyungc gong mbuo duqv juangc jienv zoux, dorng daauh dorng mueiz yiem hnyangx-gorn taux hnyangx-dueiv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux duqv longx, maaih ziex nyungc mbuo zoux mv taux, maaih deix mbuo bungx ndortv. Mv baac se gorngv saauv nzuonx mangc taux 2024 nyei gong nor, ninh laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo duqv buangh duqv buatc duqv zipv nyei camv nyei. Liuz bieqc naaiv 2025, mbuo nyei gong yaac jaa camv faaux, mv zeiz zoqc njiec. Mbuo tov Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo gaux longc yiem mv norm hnyangx. Hnamv jienv naaiv aac taux bieqc mv norm hnyangx nor, betv juotv hlaax, haih duqv maiv jangx mingh taux deix Taiv deic caux Janx-Laauv deic-bung. Yiem Việt Nam ziangx liuz nor haih duqv mingh mangc deix mienh muoz yiem Janx-Laauv fai yiem Janx-Taiv deic. Haiz jangx mienh muoz yiem Taiv deic camv haic aqv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, aengx fih hnangv nyei duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih jangx nzuonx taux oc, Meiv Guoqv yaac aengx cuotv naaiv daaih buangh doic juangc jienv oc, aengx njaaux fai taan haengh douh nyei gong bun mbuo duqv hiuv deix caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor oc, ga'kaeqv hnangv nor baengh orn nyei haah. Baengh orn nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv nyauv deix hietv hoc dauh, se gorngv mienh muoz mangc nor, maaih hoc dauh yiem naaiv naaiv. Hietv jienv hoc dauh nyei oc. Laanh duqv mingh gorngv waac mienh dapv bung nqa'haav gorngv waac. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, mbuo mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih se jiu tong deix oc, yiem hnangv gorngv nor mbuo yiem naaiv lungh ndorm zanc yiem naaiv Taiv deic nor hnamv daaih gauh camv, maaih mienh camv nyei zoux gong oc, liuz mv duqv bieqc daaih. Mv baac mv nyungc oc, hitv deix mbuo manc-manc aengx da'nqaang nzuonx daaih mangc oc, mangc duqv nyei liuz mbuo juangc jienv caux jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor laengz zingh oc, ih zanc oc, ih hitv se maaih naaiv deix mienh muoz dongh duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv, naaiv fei oc, naaiv fei dorh yiem wuov jiex Huei La'pi oc, caux jienv naaiv dauh dorh oc, Meix Dangh Sa'gun A'nu-lakv nor oc, yiem huaav Bangc Kaav oc. Hnangv naaic nor, laengz zingh oc, laengz zingh dorh mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv. ชมพูนุช yaac yiem naaiv nyei oc, ชมพูนุช Korng Laan, Korng Laan hnangv haaix nor oc, juangv nyei fai yiem Mungv Naan namx nyei, juangv nyei oc. Liuz a'hnoi heuc mingh lorz gorx-kaeqv, gorx-kaeqv, o, juangv haic, yiem wuov biauv juangv haic oc. Mv hiuv duqv ninh faaux coux mingh duqv suangx gom jienv. A'hnoi faaux coux, a'hnoi faaux coux, hongx jienv suangx ziangh aanx nyei. Liuz aengx caux jienv naaiv dauh Cin-Bun Duqv Naaic yiem Korng Laanh hnangv nor, namx nyei fai juangv nyei fai oc, jiu tong deix mbuox deix aengx caux jienv naaiv dauh Lai Lai oc, aengx caux jienv naaiv dauh Patv Kiou naaiv oc, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh oc, aengx caux Diem Tuang, Diem Tuang naaiv oc, Liemh Ling oc, hnangv naaiv nor duqv bieqc naaiv daaih laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz Cin-Bun Duqv Naaic duqv fiev nzaangc daaih gorngv zorqv yie oc, laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo oc nor oc, fih hnangv nyei oc nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun dauh dauh yiem naaiv siang-hnyangx oc, hnangv naaiv nor. Ih hnyangx ih hnoi bieqc naaiv siang-hnyangx daaih nor, oix gorngv Happy New Year bun taux dauh dauh baengh orn bieqc naaiv siang-hnyangx 2025 oc nor. Mienh muoz bieqc daaih oc, tov mbuo fih hnangv nyei aengx zatv oc, chia sẻ fai zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic. Maaih deix njiec ninh la'kuqv nyei gorngv ih hnoi maaih dienx daaih cuotv mv bei lorqc hnangv naaiv nor. Zatv fungx bun ninh mbuo oc, mangc gaax hitv ninh mbuo yiem ndeic yaac duqv mv bei nyungc oc, yiem ndeic yaac koi daaih muangx yaac duqv nyei oc, yiem biauv fai yiem haaix norm dorngx fai yaac koi daaih oc muangx oc, hnangv naaiv nor oc. Ga'kaeqv duqv haaix dauh nyei fai? Duqv haaix dauh nyei, mv baac tov longc duqv haaix dauh naaiv. Mbuo nyei hoc dauh gorngv Taan 12 hlaax 2024 nyei haengh douh gong. Gengh haiz longx hnyouv haic. Tov longc hietv ziangx, nangh gaeqv duqv hietv la'laaih nyei hietv nyei ndaangc fai buatc naaiv hoc dauh lorqc. Ninh nor zuov jienv muangx. Laaih longx nyei lorqc, longx nyei, longx nyei, yiem naaiv zingh maaiz mv baac ih hnoi mv baac ceix se namx deix nyei, zungv ziepc norm mv baac haiz namx nyei oc, yiem jienv biauv. Baac kuh yiem nyei lorqc, kuh yiem nyei mv namx jiex ndaangc, se haiz nyei. Gengh haiz longx nyei aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz yiem naaiv lorqc, mbuo mv bung lungh ndorm zanc hnangv jaax lai gorngv nor maaih ziex daaih yiem haaix ndeic fai mv douc naaiv mv maaih maeqc aqv nziex, zoux deix hiuv gong fai mbuo mv bung nor gaeqv deix ndau wuov i borqc hnangv laah meih caux meih ninh gaeqv deix wuov deix biouv, gamh zaiv biouv, gaeqv deix gamh zaiv biouv. Ninh gorngv, 3 jaan 100 mbaatv naaic, yie gengh se heuc heuc hingh nyei duqv 100 mbaatv. Mbuo meih fungx deix deix gamh zaiv biouv daaih naaiv zingh maaiz, haiz gorngv hlo haiz gaam haic nor, 3 jaan 100 mbaatv fai 3 lo 100 mbaatv. Gengh zaanc nyei lorqc, zaanc nyei kuv haic. Mbuo naaic ninh biouv za'gengh yiem. Laaih haaix norm dorngx laeh, norm biauv, norm deix biouv naaic haaix norm dorngx laeh? Maaih mbong nyei biouv wuov maaih diev nyei gamh zaiv. Diev gamh zaiv biouv. Maaih diev gamh zaiv biouv. Liuz laengz zingh oc naaiv Cin-Bun wuov ninh gorngv, o, Korng Laanh namx nyei oc, Korng Laanh baac namx nyei, juangv nyei nor. Mv hiuv gorngv yiem ndiev gox ndiev se lorh yiem, gauh kaeqv gauh camv nor ih zanc mienh muoz yiem naaiv Taiv deic nor maaih deix hnangv ndau hueiv naaiv ngiuv deix nor maeqc nor ninh mbuo zuangx jangv wuov deix nor ninh mbuo se maeqv mv gaengh nzengc oc. Hnangv naaic nor mv baac dongh wuov mbiauh lo haaix nor ninh mbuo siou nzengc aqv, maaih deix mborqv daaih dapv jienv lamh aqv. Mv baac gauh camv nor ninh mbuo yiem naaiv Taiv deic deix nor ninh mbuo maaih ndiangx-zung fai gausu ndiangx nor ih zanc ninh mbuo gaatv gausu ndiangx oc. Hnangv naaic nor ninh mbuo gaatv gausu ndiangx siou jienv naaiv deix ndiangx-zung yaac laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnyangx bun mienh muoz zoux ndiangx-zung oc, gaatv ndiangx-zung wuov deix nor yaac maaih jaax-zinh longx nyei oc. Naaiv gengh caux jienv a'hneiv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, fin-saeng aac, nor Meiv Guoqv ni, nzuonx Meiv Guoqv mingh namx jorm fai hnangv haaix nor yiem naaic? O, laai aac, namx oc. Meiv Guoqv namx camv nyei. Ih zanc yie mbuo mv bung nor corc duih deix mbiungc nor, ih zanc aengx duih deix mbiungc aengx namx nyei. I nyungc mbiungc yaac duqv, namx yaac duqv. Oix kuh yiem nor oix zuqc mingh ganh norm dorngx fai ganh norm saengv hnangv. Yie mbuo norm saengv nor namx haic oc. Nor mienh muoz hnamv daaih mbuo bieqc daaih mbuo yaac hnamv jienv oix muangx haic, oix juangc jienv, oix hiuv oix haiz gorngv, yiem ih hnyangx, yiem naaiv 12 hlaax fin-saeng duqv mingh zoux haengh douh nyei gong, mangc gaax maaih deix hnyungv gong-bou, maaih deix hnyungv oc Tin-Hungh nyei fuqv oix daaih juangc jienv taan nor hnangv naaiv nor. Fin-saeng aac, hnangv juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oix dorh jienv mbuo daux gaux ndaangc oc, liuz aengx jiez gorn taan ih hnyangx nyei gong oc. Tin-dorngh Diex, ceng Ziouv, taaih Ziouv Tin-Hungh, ceix en ceix fuqv nyei Tin-Hungh, ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic meih yiem 2024 Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jauv yie mbuo, meih ganh yuonx jauv yie mbuo, meih ganh tipv qaqv yie mbuo, dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo dingx laaih, Ziouv ganh nyei za'eix lorz yie mbuo nzuonx daaih. Yietc zungv yie mbuo haih zoux duqv mingh deic nyei, zoux duqv ziangx yiem 2024, se za'gengh weic Tin-Hungh ganh nyei en, weic Ziouv ganh nyei qaqv, weic Ziouv ganh nyei korv-lienh, weic Ziouv ganh nyei beu goux beu torngv yie mbuo hnangv. Ziouv aac, Ziouv, maaih ziex nyungc yie mbuo zoux duqv longx, yie mbuo zoux duqv mingh deic, yie mbuo zoux duqv ziangx yiem naaiv loz-hnyangx. Mv baac maaih ziex norm dorngx yie mbuo zoux mv taux. Maaih ziex norm dorngx yie mbuo bungx ndortv. Maaih ziex norm dorngx yie mbuo la'kuqv. Maaih ziex norm dorngx yie mbuo zoux daaih mv dunh yunh, mv horpc, mv cing-nzengc, mv maaih yietc nyeic, mv maaih kuv nyungc zeiv. Dongh yie mbuo zoux mv taux zoux dorngc nyei, tov nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz, bieqc siang-hnyangx tipv qaqv tipv za'eix bun yie mbuo, dongh yie mbuo horpc zuqc borqv jienv liuc leiz nyei gong-bou, borqv jienv zoux nyei gong-buonc. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo haih buatc, haih fingv, haih mengh baeqc, haih ziepc zuoqv nyei zoux yiem naaiv siang-hnyangx oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic meih dorh jauv yie mbuo, bun yie mbuo haih benx Ziouv nyei njang, haih benx Ziouv nyei dang, yaac haih benx nzaaih nyei nzauv yiem naaiv siang-hnyangx, bun yie mbuo gauh ziepc zuoqv hnyouv bun meih, bun yie mbuo gauh lorz qaqv fu-sux meih, bun yie mbuo gauh longc hnyouv liuc leiz Ziouv nyei gong oc. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh beu yie mbuo dorng dauh dorng mueiz. Yie mbuo duqv zoux nyei gong yiem dienx taaih caux jienv yiem jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex norm dorngx. Yie mbuo hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc jaax-zinh cuotv liuz yie mbuo bun Ziouv dorh jauv yie mbuo, longc yie mbuo hnangv. Laengz zingh haic Zaangc Diex tengx jienv aa lai caux jienv gorx-kaeqv bun yie mbuo fu-sux Ziouv yiem 2024 yiem hnyangx-gorn taux hnyangx-dueiv. Ziouv aac, yietc zungv nyei njang-laangc, yietc zungv nyei mengh dauh mengh hoc yie mbuo tov fungx nzengc bun meih, kungx meih ganh nduqc dauh hnangv puix duqv zipv, puix duqv ceng. Yie mbuo se benx Ziouv nyei bou hnangv, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei cong-mengh. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie mbuo bieqc naaiv siang-hnyangx oc. Ih ndorm yie oix borqv jienv taan taux 12 hlaax jiex daaih naaiv 2024 nyei hnyangx-dueiv, Ziouv duqv koi qangx bun yie caux gorx-kaeqv caux jienv Caan Cing fin-saeng, yie mbuo duqv mingh maaih buonc dengv nyei gong yiem Ging-Sou horqc, caux jienv ganh norm dorngx dongh yie duqv mingh buangh mingh buatc nyei, bun yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic dongh bieqc daaih muangx nyei, muangx jienv nyei, nqa'haav hingv aengx muangx nyei, duqv buatc taux Ziouv nyei gong ndongc haaix jienv, ndongc haaix longc jienv, bun yie mbuo mv dungx nzaeng qiemx yie mbuo nyei qaqv, yie mbuo nyei ziangh hoc, bun Ziouv longc yie mbuo, dongh yie mbuo corc maaih maengc nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh haic Ziouv, tov meih ganh dorh yie gorx-kaeqv caux laai juangc jienv taan naaiv kang nyei haengh douh nyei gong bun jiu-baang mienh muoz-doic, dongh bieqc daaih muangx nyei mienh haaix dauh kuonx hnyouv kuonx naanc, maaih baengc maaih haaix nyungc la'nyauv ninh mbuo, jouh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh tengx ninh mbuo zorqv cuotv ninh mbuo nyei you-nzauh, zunc cuotv ninh mbuo nyei nyungc-nyungc baengc yiem ninh mbuo nyei buonv-sin, dongh kuonx hoic ninh mbuo wuov deix wuov, bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv yiem Ziouv daaih, bun duqv zipv wangc siangx yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic meih. Yie mbuo tov juix norm ziangh hoc bun Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor, yie tov taan deix, taan mv nzengc, maaih gong camv nyei, mv baac tov taan deix dongh wuov yie duqv maaih buonc zipv nyei, duqv maaih buonc buangh nyei, bun mienh muoz-doic duqv hiuv liuz, mbuo mangc jienv deix taux Ziouv Tin-Hungh mbenc daaih nyei gong. Maaih ziex nyungc dongh mbuo zoux duqv taux, maaih deix zoux mv taux, mv baac dongh mbuo zoux duqv nyei, naaiv za'gengh weic Ziouv Tin-Hungh ganh nyei njang-laangc dorh mbuo hnangv. Nor yie dorh mbuo daaih mangc taux 12 hlaax 2024 jiex daaih duqv yie mbuo biei hnoi nyei ziangh hoc naaiv hnangv. Gorngv taux haengh douh nyei gong se mv zeiz yietc dauh i dauh nyei gong, se benx mbuo yietc zungv Giduc mienh nyei gong-bou. Ging-Sou nyei waac duqv lengc jeiv nyei hnangv nor paaiv mbuo, dauh dauh oix zuqc maaih buonc bun Tin-Hungh longc mbuo benx ninh nyei haengh douh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh yietc zungv dongh hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou yiem Matv^taai Ging-Sou 28 zaang paaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei haaix-douh. Mbuo haih benx Ziouv nyei haaix-douh yiem mbuo nyei buonv-deic jiu-baang, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo juangc laangz, juangc mungv, juangc saengv nyei mienh. Fai maaih deix mbuo haih benx zuqc heuc cuotv mingh, zuqc paaiv mingh ga'nyiec maengx zoux nyei gong. Mv gunv mbuo zoux haaix yiemc gong, mbuo yietc zungv maaih buonc dengv taux haaix-douh nyei gong. Mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc yie tov dorh mbuo daaih juangc jienv mangc Lomaa Ging-Sou yiem da'10 zaang. Liuz mbuo mangc 3 yiemc, 14 yiemc, 15 yiemc gorn, aengx caux 17 yiemc. Maaih waac-naaic, ndo haic nyei waac-naaic taux kuv fienx nyei gong. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv dienx taaih benx cuotv se lengc jeiv nyei weic kuv fienx nyei gong. Kaaix fuqv fin-saeng caux jienv aa lai juangc jienv dengv kuv fienx nyei gong yiem jiez gorn daaih taux ih zanc mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex hnyangx aqv. Mbuo nyei ziangh hoc ndaauv nangv, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv zoux. Aengx yiem naaiv mingh mbu'ziex hnyangx camv zoqc mbuo yaac tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Ging-Sou yiem Lomaa da'10 zaang 14, 15 gorn caux jienv 17 hnangv nor mbuox mbuo gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih hiuv ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih haiz kuv fienx? 15 yiemc. Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh? 14 caux 15 naaic waac-naaic mbuo jienv gau. Mv deix waac-naaic zungv aqc duqv dau gau, weic zuqc maaih deix mbuo zungv mv haih dau, maaih deix mbuo zungv mv hiuv duqv hnangv haaix nor dau. 17 yiemc aengx hlaau zunv mv deix waac-naaic mbuox mbuo gorngv, hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Hnangv yie gorngv nor, kuv fienx haih zunh cuotv bun mienh muangx. Da'yietv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei juangc biauv zong nyei mienh duqv haiz. Da'nyeic yiem mbuo nyei jiu-baang, yiem mbuo nyei laangz zaangc, liuz aengx zunh taan jangv mingh jangv mingh. Naaiv se benx mbuo yietc zungv juangc jienv zoux nyei gong. Yie dorh mbuo daaih mangc, laengz zingh haic mienh muoz dongh maaih buonc duqv daux gaux weic taux naaiv 12 hlaax zoux nyei gong. Yie duqv mingh nyei dorngx se yietc norm se Hà Nội jiu-baang, duqv caux jienv ninh mbuo jiex zipv yiem wuov. Jiex mingh aeqv, duqv njaaux Ging-Sou yiem bieiv zeiv horqc. Liuz aeqv, ziangx liuz naaic, yie njiec wuov ndiev Naamh Bung. Njiec ndiev Naamh Bung se duqv mingh buangh naaiv juqv norm, juqv siec norm jiu-baang. Maaih deix yie maaih fangx taan bun, maaih deix nor mv an fangx, nor wuov taan njiec, weic zuqc fangx nyei jauv maaih camv haic, maaih ziex baeqv kuaaiv, se gorngv taan duqv nzengc nor, zungv longc ziangh hoc camv nyei. Yie kungx ginv jienv ndau wuov kuaaiv baav daaih taan mbuox mbuo hnangv. Hà Nội nyei bieiv zeiv horqc, 12 hlaax naaiv ndau wuov, Lai Jiem fin-saeng mv duqv caux mingh. Ninh nyei ziangh hoc ndau wuov bun mv daaih. Liuz nor wuov Saan Cing fin-saeng mbuo i hmuangv ninh caux wuov Nyingv Ziou, ninh mbuo duqv caux jienv mingh, mingh taan Ging-Sou bun. Liuz maaih Kaeqv Fuqv fin-saeng tengx jienv njaaux taux laptop fai com nyei jauv. Aav dangh yie daaih aengx gorngv muonc taux naaic, se yiem 12 hlaax saeng-9 mingh taux 14. Ih zanc kuaaiv fangx naaiv se ndau wuov Saan Cing fin-saeng ninh njaaux, ninh caux yie tiuv jienv njaaux, njiec dauh ndau wuov nyei njaaux aanx. Se gorngv ziangh hnoi njaaux nzengc nor, haiz kouv deix nyei, yietc dauh nor gengh zoux mv nangc hingh. Hnangv nor se tiuv jienv, naaiv se Saan Cing fin-saeng ninh njaaux horqc saeng. taux Giduc mienh nyei maengc. Ndo wuov janx waac heuc Christian life. Jiex mingh mv kuaaiv fangx se wuov fu'jiem fai fu'jueiv mbuox heuc Hanh Dorngh. Ninh nyei janx-Meigaa mbuox heuc Jeff. Maaih deix se hiuv ninh nyei janx mbuox, maaih deix hiuv ninh nyei fu'jueiv mbuox, maaih deix hiuv ninh nyei domh mienh mbuox. Ninh caux jienv mingh njaaux, caux jienv Kietv Fuqv Fin-Saeng tengx ndo wuov horqc saeng zaah mangc ninh mbuo nyei laptop, mangc gaax laptop maaih gaeng nyei fai, maaih haaix nyungc ninh mbuo dapv bieqc ninh mbuo nyei laptop daaih zoux bun, zoux gong donc fai maaih deix zungv mv zoux gong aqv. Liuz nor ninh mbuo i dauh oix zuqc tengx jienv zorc, tengx jienv fioux, tengx jienv liuc leiz laptop, o, ziangh hoc camv gau. Ndo wuov nyei gorqv-kaeqv, hitv dangh yie gorngv ziangx liuz setv mueiz daaih bun gorqv-kaeqv taan deix oc. Yie la'kuqv mv jangx mbuox meih, meih mbenc jienv hnyouv dangh gorqv-kaeqv taan deix. Yiem naaiv ndo wuov ninh mbuo bun nqoi benx i guanh, dongh wuov hoqc siang fai mv gaengh duqv hiuv camv wuov deix benx yietc guanh, caux naaiv fu'jiem hoqc. Dongh wuov hiuv duqv gauh camv deix, hoqc gauh liouc deix wuov bun horqc saeng bun nqoi guanh caux Kietv Fuqv Fin-Saeng. Yiem naaiv nor ninh mbuo njaaux taux oix zuqc mbungh nyei jauv yiem ndo wuov, yiem internet, yiem Facebook. Hov, ih zanc maaih yietc nyungc gengh la'nyauv haic mbuox mienh muoz-doic. Yie mingh taux norm-norm dorngx haiz mbuo mienh zuqc janx nduov. Zuqc janx nduov yiem ndo wuov nyei, yiem ndo wuov internet mv bung. Maaih mienh zuqc janx nduov gorngv se gorngv mbuo an beiv hnangv biaa ziux nor, ndo wuov nyei, an jienv mbu'ziex hlaax duqv ndo wuov nyei 10 ziux. Liuz an buangv 1 hnyangx nor duqv mbu'ziex ziepc ziux. Maaih mienh ziouc jiez gorn hnangv nor an, jiez gorn an biaa ziux, duqv biaa ziux da'nqaang duqv 10 ziux mi'aqv. Ninh mbuo gorngv se gorngv meih oix longc gauh camv nor meih an 10 ziux nor deix meih duqv 20-30 ziux. Jiez gorn ninh mbuo hnangv nor zoux yaac bun nyaanh mienh nyei. Bun nyaanh naaic buatc wuov, buatc ninh nyei soux fai buatc ninh nyei number, buatc ninh nyei nyaanh nyei jaax-zinh hnangv, mv duqv taux buoz. Mv baac dongh wuov mbuo dapv bieqc nyei ziangh hoc aeqv, mbuo fungx cuotv yiem mbuo nyei nyaanh lamz bun Janx. Aeqv, dangh Janx bun mbuo nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo fungx ndau wuov nyaanh nyei jaax-zinh, beiv hnangv 30 ziux, 40 ziux, 50 ziux, ninh mbuo daaih an jienv norm ndau wuov number bun meih duqv buatc gorngv, ov, meih nyei nyaanh ndau wuov yiem nyaanh lamz wuov jaa faaux mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv mi'aqv. Mv baac taux ziangh hoc mingh zorqv nor, mv duqv m'deix nyaanh, mv maaih m'deix nyaanh. Aeqv, ih zanc mbuo mienh gengh ndortv camv gau, gorqv-kaeqv laai aac, maiv haih gorngv aqv. Maaih deix ndortv liuz ziex baeqv ziux. Maaih deix gengh ndortv camv gau, ziangh seix i hmuangv zornc daaih nyei nyaanh, gengh ndau wuov ziex ziepc ziex baeqv ziux, ndortv njang nzengc, horpc zuqc maaiz duqv ziex norm biauv, gomv cuotv ziex norm biauv faaux daaih maaiz duqv ziex jaax domh cie daaih aqv. Mv baac m'deix nyaanh zornc gau ndortv njang nzengc. Njiec ndiev naamh bung naaic ninh mbuo gengh maaih ga'fei nyei jauv longx, jaax-zinh faaux camv, ih hnyangx gengh maaih mienh maaic duqv longx haic. Gorngv taux mv deix jauv gengh haiz tengx ninh mbuo mun hnyouv korv-fiqv haic. Dongh wuov mv duqv mbungh ganh caux maaih ndau wuov, taux maaih mauv nyei hnyouv, gorngv zaqc zaqc nor maaih mauv oix duqv camv oix duqv siepv nyei mienh wuov, gengh ndortv camv haic. Maaih deix mv zeiz weic mauv, maaih deix janx ninh mbuo daav za'eix daaih nimc meih nyei nyaanh naaic. Hnangv ndau wuov, maaih deix gorngv sou-gorn, meih nyei fu'jueiv nyei sou-gorn wuov, yiem horqc dorngh wuov bung wuov, ih zanc nor ndau wuov nyei sou-gorn nyei jauv mv doix, meih ndau wuov nyei oix zuqc ndau wuov fungx naaiv fungx naaiv daaih liuz cingx daaih doix, meih nyei fu'jueiv cingx daaih aengx duqv doqc sou jienv mingh. Mv zeiz nor meih mv duqv sou doqc. Ndau wuov domh mienh gorngv, mbuox domh mienh gorngv, hnangv naaic nor meih fungx zinh mbu'ziex mbu'ziex ziux daaih bun yie mbuo liuz, yie mbuo tengx meih zoux bun meih duqv, meih ganh mv zuqc daaih. Yiem mbong zaangc njiec mungv yaac go, mingh lorz dorngx yaac lorz aqc lorz mv buatc. Hnangv nor meih fungx deix nyaanh daaih, yie mbuo tengx meih zoux sou-gorn ziangx bun jienv meih liuz, meih fu'jueiv aengx duqv doqc sou borqv jienv mingh aqv. Maaih deix kungx weic naaic hnangv, za'naaic zuqc janx bieqc ninh mbuo nyei nyaanh lamz mingh, luv njang nzengc ninh mbuo nyei nyaanh. Ih zanc mv deix jauv gengh benx yietc nyungc ndo wuov nimc mienh nyei janx-zaqc, nimc mienh nyei za'eix naaiv butv camv gau yiem Janx-Zei Guoqv. Bun taux mbuo Iu-Mienh, yie sienx gorngv maiv zeiz mbuo Iu-Mienh ganh hnangv, maaih ziex fingx mienh yaac zuqc hnangv nor janx-zaqc nduov. Ih zanc mv deix janx-zaqc naaiv lungh ndiev mbuo gengh butv zoih gau mv fungc aqv. Maiv lamh dorngx gorngv ninh mbuo nimc gau mienh nyei nyaanh naaic ndau butv zoih gau. Ih zanc aeqv, njiec taux mbuo ndo wuov mbong zaangc nyei mienh zuqc janx-zaqc longc nyungc za'eix daaih nimc mbuo nyei nyaanh camv haic, maaih ziex buonc mienh gengh jomc nzengc, gengh jomc taux ndoqv mi'aqv. Yiem naaiv kauv hoqc nyei ziangh hoc nor, se bun nqoi daaih zoux i guanh, zanc mv guanh naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng nyei horqc saeng, dongh wuov ninh mbuo gauh hiuv duqv hlang, gauh hiuv duqv camv deix wuov guanh. Naaiv se maaih guei sen youz tengx jienv ndo wuov, tengx jienv mbuox, tengx jienv ndo wuov horqc saeng bieqc hnyouv. Guei sen se benx dongh wuov dorh Hà Nội jiu-baang nyei wuov dauh ndo wuov fin-saeng. Ninh hoqc ziangx mi'aqv, mv gaengh duqv orn benx fin-saeng, mv baac ninh duqv hoqc ziangx Ging-Sou horqc caux jienv ninh nyei m'sieqv dorn ndo wuov dorh naaiv guanh mienh. Naaiv se Kaeqv Fuqv fin-saeng ndo wuov njaaux horqc saeng zanc naaiv cun waac taux ninh mbuo longc com nyei jauv hnangv haaix nor ndo wuov bieqc hnyouv taux com ndo wuov nyei maaih camv yiemc nyei gong. Dangh yie oix dingh jienv naaiv bun ndo wuov gorx-kaeqv meih taan deix. Zanc naaiv Kaeqv Fuqv fin-saeng ninh horqc saeng huing gormx nzengc ninh, ninh njaaux wuov deix taux ziex nyungc. Yie, ninh mbuo njaaux nyei jauv yie yaac ndo wuov mv duqv qangx mangc muonc, mv duqv qangx zaah muonc. Gorx-kaeqv aac, tov zuiz yie mv duqv caux meih jaax-nziouv caangh laangh. Gorx-kaeqv ndo wuov maaih haaix nyungc jaa nor meih bangc naaiv jaa deix duqv nyei fai? O, duqv nyei, se duqv nyei. Ndo wuov nor yie tov gaengh mangc gaax naaiv, tov jaa dien norm dorngx. Zien-zien njaaux taux computer nyei jauv nor, ninh mbuo nyei mienh naaic yiem mbong nyei njiec daaih naaic, mbuo nyei longc computer nyei fai com nyei jaa-sic naaic nor, gengh haiz aqc nyei maiv nangc mbienc taux ninh mbuo. Nor za'gengh oix zuqc hnangv gorngv yiem ga'ndiev gorn-ndoqv hoqc jienv faaux, gorn-ndoqv hoqc jienv faaux. Naaiv yie mv daan njaaux gorngv longc computer hnangv nor longc hnangv, mv baac aengx njaaux longc taux ndo wuov phone nyei jauv. Zuqc ndo wuov ih jaax lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc ndo wuov dongh mbuo mv haih longc nor, zuqc janx zorqv, zuqc janx baeng mbuo jaa-sic cuotv lorz haaix wuov. Za'gengh nor maaih ziex nyungc oc, ndo wuov, naaiv maaih taux ndo wuov mbuo longc nyei jaa-sic naaic, mbuo mv nangc hiuv duqv ndo wuov ninh jaa-sic nor, mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv gorngv ndo wuov yie zorqv nor nyungc zeiv bun mbuo mangc, hnangv gorngv TikTok, mbuo mienh janx heuc TikTok, mv baac mbuo heuc TikTok, nyaam daaih mbuo mienh mangc camv haic. TikTok naaic benx yietc norm yiem mbuo phone gu'nyuoz. Naaiv yie njaaux taux naaic ndo wuov, zinh maaih camv nyungc hnangv TikTok nor oc, ndo wuov TikTok naaic ninh benx yietc nyungc naaic ninh bun mbuo mangc hnangv, bun mbuo koi mangc ziex nyungc mbuo yiem naaic mangc. Mv baac ninh nqa'haav maengx naaic mbuo mangc maiv buatc, ninh mv bun mbuo buatc nyei sic naaic ninh baeng mbuo nyei, mienh waac duqv gorngv, baeng mbuo nyei jaa-sic fai mbuo nyei hiuv ga'naaiv mbuo nyei, mbuo mv oix bun mienh zorqv wuov, gorngv mbuo nyei ndo nyaanh lamz nyei mbuox fai mbuo ganh nyei mbuox, mbuo nyei hmuangv doic fai meih hmuangv doic, meih maa meih die meih fu'jueiv heuc hiuv la'haaix mbuo hiuv, ninh mbuo zorqv nzengc. Ninh mbuo zorqv nzengc nor, ninh mbuo mv bun mbuo hiuv lorqc. Ninh mbuo hiuv nzengc deix, ninh mbuo aengx zaah gorngv meih mangc haaix nyungc ga'naaiv gauh camv jiex, yietc hnoi yietc hnoi yietc hnoi ninh mbuo mangc haaix nyungc camv jiex. Naaiv ninh mbuo zorqv, ninh mbuo zorqv fungx meih ga'naaiv, deix ga'naaiv daaih bun meih, meih oix mangc, oix mangc daaih fungx bun meih nyei. Ninh mbuo hnangv gorngv nor maaic ga'naaiv. Mbuo zoux ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc, ninh mbuo zorqv mv deix ga'naaiv daaih mingh maaic bun dieh dauh. Naaiv mbuo oix zuqc faix fim taux mv deix jauv. Ninh mbuo bun mbuo, ninh mbuo bun mbuo mangc, mbuo buatc, bun mbuo longc naaic yietc maengx hnangv, zungv taux yietc maengx mv dien hnangv. Naaiv mbuo qaqv longc deix, camv camv deix naaiv ninh mbuo ganh, mbuo laaic duqv mbuo buatc ninh mbuo, naaiv se ninh mbuo buatc mbuo, mbuo mv buatc ninh mbuo. Nyungc naaiv benx yietc nyungc dongh yie njaaux taux, zorqv norm TikTok nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo hnangv. Zien-zien naaiv maaih CapCut aengx caux maaih, maaih ziex nyungc lorqc, maaih ziex, maaih camv gau mbuo nyei phone naaic dongh mbuo zuqc daaih longc naaiv. Benx gamh nziex nyei sic nor, bun ninh mbuo dangv jienv, bun ninh mbuo, mv bun ninh mbuo hnangv nor ndortv zuqc deix, zuqc janx nduov, zuqc mienh nduov fai mbuo heuc gorngv heuc call center fai janx nyei phone daaih nduov mbuo ndortv nyaanh wuov. Za'gengh ninh mbuo hiuv duqv mbuo ndongc naaic longx se weic zuqc mbuo longc ninh mbuo jaa-sic mbuo zuqc faix fim mbungh longx. Yaac yie aengx njaaux taux hnangv computer nyei gaeng oc, computer nyei gaeng oix zuqc faix fim. Meih mv zeiz gorngv longc computer meih zorqv haaix nyungc njiec, zorqv haaix nyungc njiec, zorqv haaix nyungc njiec, hungh hec gau dapv bieqc buangv meih computer, tengx zoux meih computer zungv daaih ndortv zienc nyei, mv gaengh zoux gong la'haaix. Yaac longc baav dorh jienv gaeng daaih, norm deix gaeng naaic ninh zoux mbuo computer donc gau, zoux horpc zoux ga'siepv naaic, mv baac mv haih siepv la'haaix aqv. Ziex nyungc. Yaac norm gaeng zoux gong naaic hnangv gorngv ninh hnangv nor zoux gong oc, yietv bieqc daaih zoux gong fai yietv bieqc daaih zuov taux ziangh hoc ninh daaih zoux gong fai ninh bieqc mbuo computer mv baac ninh bueix njormh nyei wuov, mv taux ziangh hoc ninh mv zoux gong. Maaih ziex nyungc, ninh mbuo deix jauv maaih ziex nyungc za'eix oc. Liuz nor ninh mbuo norm baav naaic dapv jienv meih nyei wuov, meih nyei mbuo heuc keyboard mborqv nzaangc nor ga'naaiv naaiv. Yietv bieqc daaih mv baac gorngv meih, ninh mbuo zuov jienv haaix zanc meih zaaiv wuov norm nzaangc nor, norm gaeng corc zoux gong wuov zanc. Maaih ziex nyungc za'eix za'gengh buatc mbuo hiuv duqv nyei nor mbuo haiz gamh nziex taux mv deix jauv. Yaac aengx njaaux taux ninh mbuo longc taux ninh wuov, mbuo heuc PowerPoint oc, hnangv ih zanc fin-saeng longc nor bungx cuotv naaiv naaiv, dongh norm ga'naaiv naaiv, njaaux ninh mbuo longc taux naaiv weic zuqc ninh mbuo benx horqc saeng, ninh mbuo nqa'haav hingv ninh mbuo hoqc dorh mingh ninh mbuo aengx mingh njaaux jiu-baang ninh mbuo horpc zuqc longc norm jaa-sic, longc norm computer. Njaaux cou-cou nyei mv baac da'yietv nzunc ninh aengx njaaux gauh muonc deix. Jiez gorn hnangv nor njaaux zoux mv baac buatc ninh mbuo naaiv maaih hnyouv hoqc gau lorqc, ninh mbuo za'gengh hnyouv gaatv, hnyouv ngorc, hnyouv nqoqc, oix maaih hnyouv hoqc gau mv baac se hoqc computer jauv naaic mv zeiz gorngv ziangh hoc nangh nangv nyei, yietc hnoi i hnoi haih hoqc duqv, za'gengh zuqc longc ziangh hoc camv nyei. Njaaux ninh mbuo mborqv nzaangc nyei jauv la'haaix, hnangv nor longc haaix norm buoz-ndoqv mborqv haaix norm nzaangc, longc haaix norm buoz-ndoqv mborqv haaix norm nzaangc la'haaix. Mv zeiz gorngv longc norm buoz-ndoqv zatv nzengc, ziepc norm nzaangc, mv zeiz hnangv naaic nor. Mbuo mienh nor daaih taux nor daaih longc i norm buoz-ndoqv hnangv daaih zatv naaic mv nzunc nor. Mv zeiz, mborqv nzaangc mv zeiz, mbuo zuqc longc nzengc 10 norm buoz-ndoqv mborqv nzaangc naaic, zuqc longc 10 norm buoz-ndoqv mborqv nzaangc hnangv nor mborqv duqv horpc. Naaiv yaac njaaux ninh mbuo, nor bun jienv ninh mbuo dorh jienv nzuonx mingh hoqc la'haaix yaac maaih camv nyungc nyei. Se camv nyei oc, gorngv dien mbuo naaiv hnangv, laengz zingh. O, longx haic oc, laengz zingh gorx-kaeqv meih zoux gong kouv gau lorqc, buatc meih ndau wuov gengh mv dingh hitv nyei, zungv maiv ziangh hoc hitv kuonx mingh ndau wuov jaiv buoz la'haaix, daaih buatc mbuo horqc saeng daaih huing gormx nzengc, meih mbuo gengh zoux duqv longx haic. Laengz zingh haic gorx-kaeqv taan taux naaiv, maaih camv nyei mbuo aengx juangc jienv zoux mingh. Se gorngv deix taux wuov ninh mbuo hoqc com nyei ziangh hoc. Jiex liuz naaic nor, Nyingv Ziou njaaux taux daux gaux nyei jauv bun m'sieqv dorn. Yie oix bun mv deix m'sieqv dorn hiuv duqv taux daux gaux nyei yietc nyeic. Hnangv haaix nor daux gaux, weic haaix diuc daux gaux, mbuo haih jiez gorn daux gaux weic haaix nyungc. Daux gaux se mv zeiz yietc i buon hnangv, za'gengh daux gaux nor ninh zungv ziangh ziex norm ziangh hoc, ndaam-aanx fai ziangh hnoi nyei daux gaux, ninh maaih ziex nyungc nyei daux gaux. Nor nyingv duqv mingh njaaux taux mv deix m'sieqv dorn taux daux gaux nyei jauv. Liuz zungv ndouh saix ninh mbuo nzuonx mingh caux jienv ninh mbuo nyei jiu-baang mienh, ninh mbuo nyei m'sieqv dorn guanh, maaih deix m'sieqv dorn guanh nyei bieiv yiem naaiv, ninh mbuo hoqc zipv nzuonx mingh liuz, ninh mbuo zungv oix dorh mingh longc hoqc yiem ninh mbuo nyei jiu-baang yiem daux gaux nyei jauv. Se longx haic bun taux wuov m'sieqv dorn wuov deix. Naaiv se dongh wuov aengx borqv jienv mangc taux hoqc com nyei ziangh hoc. Naaiv mv dauh se heuc Saan Meix yiem yie mbuo jiu-baang mingh tengx jienv wuov Han Dorngh fai Fu'jiem wuov njaaux, aengx tengx jienv ninh mbuo zorc laptop. Maaih ziex norm dorngx ziex kang mv zoux gong, oix zuqc zorc ninh mbuo nyei laptop. Mv dauh m'sieqv dorn se Tien En. Tien En se benx yietc dauh m'sieqv dorn daaih caux jienv hoqc Ging-Sou benx horqc saeng. Wuov deix nor se benx ndau wuov horqc saeng nyei m'sieqv dorn hnangv. Tien En yaac hiuv Ging-Sou camv nyei, ninh yaac hiuv taux com camv nyei. Ninh daaih tengx jienv ndau wuov mbuox horqc saeng la'haaix. Naaiv se nqa'haav laai wuov hnoi horqc saeng ninh mbuo zoux sou fungx bieqc Hà Nội Ging-Sou horqc. Horpc zuqc 8 hlaax wuov zoux mi'aqv, mv baac 8 hlaax wuov gong beqv daaih nor mbenc mv ziangx bun. Naaiv horqc saeng ninh mbuo oix zuqc dau, oix zuqc fiev maaih buo zeiv sou fungx bieqc Ging-Sou horqc. Gorngv taux weic haaix diuc ninh mbuo oix bieqc naaiv Ging-Sou horqc, ndau wuov nyei maaih haaix dauh kuinx ninh mbuo fai aapv ninh mbuo daaih hoqc fai ninh mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix nyei daaih hoqc, hoqc weic oix duqv haaix nyungc, hoqc dorng hoqc ziangx liuz oix hnangv haaix nor fungx maengc bun Tin-Hungh la'haaix. Ninh mbuo naaic waac jienv haic nyei nor, ninh mbuo oix zuqc dau, dau ziangx liuz aeqv, ei naaiv ndau wuov mv deix sou fungx bieqc bun ndau wuov Ging-Sou horpc. Jiex mingh ziux diqv dien fangx bun mbuo mangc taux horqc saeng bueix nyei dorngx. O, naaiv mbuo ganh norm guoqv nyei mienh nor oix zuqc bueix coqv-mau cingx daaih mingh yiem duqv. Naaiv horqc saeng ninh mbuo daaih baeng douh nyei, m'jangc ganh bueix nzangh, m'sieqv ganh bueix nzangh, baeng douh nyei, ndau wuov hnangv nor bueix naaiv, bueix ziangx lungh ndorm sin daaih ninh mbuo nzipv nzipv ninh mbuo nyei suangx an sung mingh liuz aengx longc naaiv njaaux sou bun nqoi benx camv guanh nyei. M'jangc dorn yaac maaih qangx bun nqoi, m'sieqv dorn naaiv se benx yietc guanh daaih juangc jienv hoqc. Naaiv se aengx ganh kuaaiv fangx taux ninh mbuo ndau wuov bueix nyei dorngx dauh. Ndongc naaiv ninh mbuo yaac mv ngopv, da'faanh maaih dorngx bueix ninh mbuo buangv hnyouv a'hneiv haic aqv. Ziangh guanh nyei ndau wuov zaux ndapv zaux nyei, sin nzaangc sin nyei yaac bueix duqv, mv benx haaix nyungc. Mv hnangv ndau wuov ganh norm dorngx nyei mienh, mv duqv dorngx ganh nyei gen, mv duqv ganh nyei coux nor, mv laengz mingh, mv laengz bueix. Gengh haiz korv-fiqv haic, ndau wuov mienh mv haih siev jeiv, mv baac mv deix horqc saeng gengh siev jeiv duqv gau, ndongc haaix camv juangc jienv yietc norm qongx bueix yaac bueix duqv nyei. Ih zanc mv daan bueix nyei dorngx hnangv, yie buatc mbuo nzaaux sin nyei dorngx caux bieqc bungx buoz nyei dorngx yaac za'gengh zoqc nyei oc. Naaiv ninh mbuo yaac za'gengh dauh baav nor, zungv daaih zorqv sic jaav sortv sin hnangv, yaac yietc hnoi yietc nzunc hnangv. Hnangv mbuo nor yietc hnoi mv duqv i nzunc nzaaux sin naaiv haiz hnyouv mv daaih. Ninh mbuo kouv nyei, mv baac ninh mbuo mv ngopv lorqc. Zeiz aqv, zeiz aqv, gorqv-kaeqv deix yie zungv mv duqv mangc taux meih gorngv deix za'gengh zien nyei. Ndau wuov sa'bung nyei dorngx yaac zoqc weic zuqc maaih mienh camv, 40 lengh, 50, 60 nyei, 60 lengh nyei mienh gapv zunv daaih ndau wuov gengh oix zuqc siepv-siepv beqv-beqv nyei. Ndau wuov wuov dauh gaanv jienv bieqc, wuov dauh cuotv, wuov dauh bieqc, wuov dauh cuotv. Buatc ninh mbuo hnangv gorqv-kaeqv gorngv nor, ninh mbuo ngorc ninh mbuo nqaatv nyei jauv zoux bun mbuo haiz jorm hnyouv haic, jorm hnyouv haic bun Tin-Hungh haih duqv longc mbuo mingh ceix ninh mbuo nyei maengc. Hnangv norm dorngx gorqv-kaeqv aac, yie gorngv jienv mingh wuov meih ndau wuov maaih dorngx jaa nor gunv bieqc jaa oc. Yie taan jienv fangx mingh gorqv-kaeqv gunv bieqc daaih jaa. O, gorqv-kaeqv aac, norm dorngx ndau wuov nyei, hnangv nor gorngv laeh, yie a'hneiv gau ninh mbuo maaih norm longx haic nyei za'eix zunh kuv fienx yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv. Yiem Yesu cuotv seix ndau wuov hlaax naaiv, da'nyeic hlaax naaiv ninh mbuo maaih yietc norm ndau wuov wuic, ninh mbuo nyei festival zunh kuv fienx nyei domh zuangx wuic. Haiz gorngv maaih ndau wuov 17,000 nyei mienh daaih liuz aeqv, mbuo gorqv-kaeqv yaac mbenc jienv mingh ndau wuov bun yie ndau wuov faan Janx nyei zunh doz waac bieqc ndau wuov benx mbuo mienh waac nor, ndau wuov nyei buatc Janx camv gau mv muonz ga'sie mingh taux wuov funx jienv gorngv mingh lorz ga'naaiv nyanc nor, mingh taux yaac gong-bou beqv daaih mingh haaix norm dorngx ninh mbuo ga'naaiv kuv nyei dorngx naaic, Janx camv gau mbengx mv bieqc, mv haih mbengx mv duqv, zuov mv taux mbuo nyei ziangh hoc, za'gengh daaih mv duqv hnaangx nyanc. Gong-bou zoux gong kouv nyei, mv baac gorqv-kaeqv zoux gong kouv gau mv baac mbuo nyei waac maaih deix cuotv njang, maaih deix cuotv mv njang. Gorqv-kaeqv gorngv deix gaax. Zien-zien hnangv naaiv nor lorqc, ndau wuov ninh mbuo mbenc duqv jaa-sic bun mbuo longx gorngv lorqc, waac nyei jauv la'haaix, fangx nyei jauv la'haaix, ninh mbuo mbenc duqv longx gorngv, mv baac ninh mbuo nyei jaa-sic naaic hlo gorngv ninh mbuo mbenc qongx bun mbuo hepc haic. Naaiv ninh mbuo zorqv deix jaa-sic dapv bieqc norm qongx mingh naaiv, mbuo naaic mv haih bieqc, mbuo mv haih bieqc, daaih fin-saeng mv haih bieqc. Mbuo yaac qiemx zuqc mienh yiem naaic i buo dauh nyei yaac qongx hepc nyei, maaih ga'naaiv mv haih longc nor hepc mbuo tiuv. Naaiv heuc mbuo, yie mbuo maiv lamh dorngx zueiz, maiv lamh dorngx gorngv waac naaiv, maaih jaa-sic yiem jienv naaiv hnangv buangv nziaauc hnangv zoux naaiv heuc mbuo tiuv. Ninh mbuo liemh zeih liemh zeih nyei tiuv naaiv haiz zoux bun mbuo nyei qiex za'naaic mv ngaengc mingh naaiv, haiz tov zuiz mienh mbuo yietc zungv lorqc. Gengh haiz hiuv duqv fin-saeng faan, yie zueiz jienv naaiv ga'hlen fin-saeng faan naaic, yie haiz za'gengh haiz yaauc gau, daaih janx zunh doz fin-saeng yaac faan duqv longx gau. Mv baac qiex cuotv, cuotv deix ngaetc deix, cuotv deix ngaetc deix, mv baac mienh maiv nqemh fin-saeng aac, mienh maiv nqemh, mienh corc muangx nyei, mienh corc zunc jienv muangx, muangx mangc fangx la'haaix hnangv daaih dauh baav nor se mv duqv mangc, mv duqv muangx, bieqc hnyouv nzengc, mv baac duqv mangc deix fangx, Hiuv duqv gorngv buatc gorngv, o, naaic Giduc mienh ndongc naaic camv. Yaac mv daan Giduc mienh oc, fin-saeng nor maaih mienh camv nyei dongh mv zeiz Giduc mienh dongh ninh mbuo daaih mv muonz naaiv, yaac ninh mbuo duqv zipv Ziouv yaac maaih camv nyei. Zeiz laengz zingh fin-saeng. Zeiz nyei, zeiz nyei. A'hneiv haic duqv buangh mv deix mienh ndongc naaiv camv, dongh wuov ninh mbuo yietc norm za'eix ninh mbuo longc naaic, longx gau, gorqv-kaeqv haaix laai aac mbuo zuqc zuotc naaiv. Ndau wuov nyei, ninh mbuo mbenc daaih bun jiu-baang mienh yietc dauh, yietc laanh jiu-baang mienh dorh dauh fai i dauh maiv sienx nyei mienh ndutc ndutc nyei mingh, mingh taux wuov fin-saeng zunh doz heuc mienh cuotv daaih goiv hnyouv nyiemc zuiz, haaix dauh oix zipv Ziouv Yesu wuov, heuc m'deix mienh cuotv. Nor dongh wuov dorh mingh nyei mienh naaic, ndau wuov nyei souv jiez sin daaih caux jienv dongh wuov ninh mbuo dorh daaih nyei wuov deix dorh jienv ninh mbuo ziangh guanh nyei cuotv mingh camv gau bun fin-saeng daux gaux dorh ninh mbuo zipv buoz ndau wuov nyiemc Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv. Mv norm za'eix yie gengh buatc longx gau. Liuz laai aac, yie yiem naaiv yie aengx jangx taux meih weic zuqc ndau wuov nyei mienh yietc zei camv nor, zoux bun meih yietc zei ndin. Liuz meih yietc zei maaih hnyouv qaqv gorngv waac yietc zei baaux nzung. Hnamv taux, ei, naaiv haaix zanc duqv laai faaux jiex mingh dorh wuic baaux nzung ni nor, jangx taux meih nyei mv muonz aac. Yie mv jangx taux laai yietc deix lorqc, mv baac yie buatc laai jangx souv jienv wuov ndaangc nor. Mv baac dongh ei hiuv nor, ninh mbuo yiem naaiv norm dorngx naaiv oc, ninh mbuo hnyangx-hnyangx yiem naaic CMA, yiem naaic Hanoi nor, ninh mbuo nyei yietc zungv gorn daaih ziex norm jiu-baang oc, yiem naaic Hanoi ninh mbuo gapv jienv juangc jienv hnyangx-hnyangx oc, koi naaiv norm Yesu cuotv seix zipv oc, weic zunh kuv fienx. Da'nyeic hnyangx mbuo zuqc aengx mbenc ndau wuov gauh longx deix weic zuqc bangc mv norm qangx mbuo yaac haih ndau wuov taan ninh mbuo nyei doz, taan ninh mbuo zoux nyei jauv cuotv bieqc dienx taaih bun mienh muoz-doic, dongh wuov mv duqv mingh mv duqv taux wuov deix bun ninh mbuo haih duqv buatc caux jienv mbuo a'hneiv. Da'nyeic hnyangx norm nziex mbuo zuqc aengx daav ganh nyungc za'eix deix mv bei. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh fin-saeng ndau wuov, laengz zingh ndau wuov CMA jiu-baang oc, ndau wuov duqv i hnyangx aqv, i hnyangx ninh mbuo heuc mbuo, i hnyangx mbuo heuc ninh mbuo dienx taaih caux jienv mingh mbenc deic-bung. Ninh naaiv ninh mbuo gorngv dieh hnyangx ninh mbuo zungv mbuox ndau wuov dongh mbenc wuov dauh ninh mbuox yie mienh ninh gorngv, dieh hnyangx naaiv, yiem naaiv yietc ndaangc yiem naaiv nor ninh mbuo oix mingh yiem wuov jiex Lai Châu fai Sapa fai wuov jiex maaih yietc nzunc. Ninh mbuo gorngv maaih mienh camv haic yiem wuov, ninh mbuo daaih mv duqv, ninh mbuo oix mingh mbenc wuov yietc norm dorngx caux jienv nor, ninh mbuo gorngv mbenc wuov ndaangc liuz naaiv aengx njiec taux naaiv aengx mbenc naaiv. Liuz nor se bun domh mungv, bun ndau wuov hnangv Janx gauh camv deix mbuo mbong zaangc mienh, mbuo mbong zaangc mienh nor zoqc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix mbenc wuov jiex bun mbong zaangc mienh. Ninh mbuo mbuox ziangx nyei, ninh mbuo gorngv ndaangc taux norm hnoi nor ninh mbuo oix mbenc wuov jiex wuov ndaangc, hnangv gorngv yietc norm leiz-baaix ndaangc, ninh mbuo mbuox ziangx heuc mbuo mbenc jienv. Yie cuotv wuov naaic hnamv daaih nor za'gengh maaih mbuo mbong zaangc mienh camv gorn lorqc, yie wuov ninh mbuo mbuox ziangx mi'aqv. Oix zuqc bun ninh mbuo mbenc norm microphone bun laai. Gengh longx haic. Yietc norm kuv qangx bun mbuo. Jiex liuz naaic ziangx liuz nor, yie mbuo leih doic mi'aqv, ndau wuov gorqv-kaeqv nzuonx ndau wuov Taiv deic mi'aqv. Yie mbuo caux jienv yie mbuo i hmuangv caux Saan Cing fin-saeng mbuo i hmuangv caux jienv ninh mbuo nyei dorn, Daniel, njiec naaiv ndau wuov Gia Lai. Laai aac, ninh mbuo guaix meih nyei oc. Meih mv duqv njiec mv norm jiu-baang yietc nzunc nor, ninh mbuo guaix meih nyei oc. Yie mbuox dangh meih duqv hiuv hnangv. Gorqv-kaeqv taux jiex nyei oc, gorqv-kaeqv aac. Yie taux jiex norm jiu-baang. O, norm jiu-baang, norm jiu-baang benx da'nyeic norm hlo haic nyei jiu-baang aqv. Da'yietv ndau wuov Zanc Fin mbuo wuov, da'nyeic dongh mv norm jiu-baang aqv. Ndau wuov nyei deix mbuo maaih qangx mingh. Mingh taux wuov, ndau wuov nyei duqv caux jienv ninh mbuo njaaux taux zoux bieiv nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh. Liuz aengx caux jienv ninh mbuo da'nyeic hnoi caux ninh mbuo zoux leiz-baaix. Caan Cing fin-saeng caux yie tiuv jienv njaaux ziangh hnoi hmuangx, yietc dauh njaaux nzunc, yietc dauh njaaux nzunc. Dongh nitv Caan Cing fin-saeng nqa'haav nqaang wuov dauh janx naaiv ninh benx Janx-Nungh, Janx-Nungh longc mienh auv. longc mienh auv daaih jorm hnyouv gau, ndau wuov nyei hoqc mienh waac, haih mienh waac, hoqc mienh nzaangc. Ninh oix ndau wuov fungx maengc bieqc Ging-Sou horqc, se gorngv haaix noic duqv bieqc doqc Ging-Sou daaih liuz, ninh oix ndau wuov tengx jienv zunh kuv fienx bun taux mbuo mienh. Ninh mbuo fingx Janx naaic, Janx-Nungh naaic maaih nyei. Ninh gorngv Janx-Nungh naaic ciouv haic, Janx-Nungh naaic doqc haic, Janx-Nungh naaic hnyouv ngaengc haic. Ih zanc norm ziangh hoc nor maiv haih zunh kuv fienx bun ninh mbuo nyei guanh mv duqv. Ninh mbuo nyei guanh naaic ndau wuov haih mborqv daic mienh, haih daix daic mienh nyei. Hnangv nor nor, ih zanc nor ninh jorm hnyouv oix zunh kuv fienx bun mbuo mienh ndaangc liuz aeqv, Tin-Hungh haaix zanc koi jauv nor ninh oix dorh kuv fienx mingh bun taux ninh mbuo wuov fingx, ndau wuov Janx-Nungh wuov fingx. Liuz aeqv, jiex daaih naaiv se yiem Janx-Zei Guoqv nor mbuo hiuv duqv gorngv zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc m'jangc ganh zueiz, m'sieqv ganh zueiz. Ndau wuov yie jangx mv duqv gorngv Taiv deic se mbuo m'jangc caux m'sieqv zorpc nyei fai mv zorpc mv bei, yie jangx mv duqv. Mv baac yiem Janx-Zei Guoqv nor ninh mbuo daaih longc jienv kang leiz nyei, m'jangc ganh zueiz bung, m'sieqv ganh zueiz bung. Ziangx liuz naaiv nyanc hnaangx yiem Wuonh Fongc fin-saeng nyei biauv. Naaiv ndau wuov Saan mbuo, Nyingv mbuo, Wuonh Fongc fin-saeng nyei biauv zoux duqv longx nyei, ga'ndiev ndau dimc jienv hnangv nor nzueic nyei. Ninh maaih camv-qongx bueix, ninh maaih buo, biei qongx, maaih biei norm gin nor, yie mbuo daaih dingh naaiv. Saan mbuo i hmuangv caux yie mbuo i hmuangv daaih dingh naaiv, ninh mbuo mbenc nyanc mbenc hopv, mbenc duqv longx gau ndau wuov nyei, daaih duqv caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic jiu tong yiem naaiv. Aav zanc taux ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv nor, yie jangx taux ndau wuov daaih mbuo gorx-kaeqv mbuo camv nyei, mbuo mv duqv njiec liuz nor mbuo kaeqv mi'aqv. Ziangx liuz nor, yie m'sieqv dorn jiu tong caux ninh mbuo m'sieqv dorn, m'jangc jiu tong caux m'jangc, m'sieqv dorn jiu tong caux ndau wuov nyei m'sieqv dorn. Longx hnyouv nyei duqv ndau wuov maaih qangx buangh doic camv nyei jiu-baang mienh yaac camv gau yiem ndiev. Norm jiu-baang ninh mbuo maaih mienh nziex bieqc jiu-baang nziex 800 lengh nor bei, zengv camv nyei. Zanc fin nyei maaih 1000 lengh, ninh mbuo nor maaih 800 lengh nor. Ziangx liuz wuov mingh Ki Yongh jiu-baang mbuo nyei, Ki Yongh fin-saeng mbuo nyei jiu-baang naaiv se ga'nyiec maengx, buatc ninh mbuo longc hnyouv gau zorng ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei dang, ga'nyiec nduqc dorng daaih njaaux njaaux nyei naaiv zungv mv zuqc bungx dang aqv. Naaiv lungh muonz zanc bungx ndau wuov nyei, ndau wuov Christmas nyei dang nyei douz daaih zungv njang gau. Yiem go nyei mbuo daaih mangc buatc leiz-baaix dorngh maaih mv deix dang ndau wuov zaengh zaengh nyei. Naaiv se da'nyeic ndorm, da'nyeic ndorm ndaangc zoux leiz-baaix. Naaiv se Ki Yongh fin-saeng mbuo nyei ndau wuov leiz-baaix dorngh. Zei caux ninh mbuo zoux leiz-baaix maaih ndau wuov nyei, naaiv Ki Yongh fin-saeng, mv dauh Yauh Nyaanh, Yauh Nyaanh fin-saeng ninh mbuo i dauh duqv hoqc ziangx Ging-Sou, duqv jienv fin-saeng nyei piux, ndau wuov sueih dongh hnyouv gorn paaiv ninh mbuo mingh dorh haaix norm jiu-baang se ninh mbuo ei naaic mingh. Ziangx liuz caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix, m'sieqv dorn, ndau wuov dorh nzung nyei mienh, m'sieqv m'jangc zorpc jienv dorh nzung, bun deix fangx bun mbuo mangc taux ninh mbuo jiu-baang mienh. Naaiv se aengx ganh norm qangx, ganh norm ndau wuov hnoi zoux nyei leiz-baaix. Ninh mbuo dorh nzung mienh za'gengh hnangv nor camv gau, baaux nzung yaac baaux duqv mbui, maaih deix zungv mv zuqc longc gorngv waac nyei ga'naaiv aqv. Ninh mbuo gengh longc qiex nqaengc nyei juangc jienv baaux. Mbuo mienh zuangx ndoih, zuangx ndiangx-ndoih, o, dongh zuangx ndiangx-ndoih longx wuov deix yaac duqv maaic. Ndiangx-ndoih yaac longx gau, nyiemz gau. Haaix zanc yie buatc ndiangx-ndoih nor, jangx zuqc zinh ndaangc biaux deic-bung nyei ziangh hoc ngorc hnaangx daaih, gaeqv ndiangx-ndoih dueiv dongh lunx wuov deix daaih zaang nyanc yungz maengc hnangv. Ih zanc nor, ndau wuov mangc daaih mv haih nyanc mv njiec aqv. Ndau wuov nyei njien-youh orn-lorqc daaih liuz mv zuqc ngorc daaih nor, mangc daaih nyanc deix baav nziex duqv nyei, mv baac za'gengh hnangv kuv hnangv zinh ndaangc nor nziex daaih mv maaih norm mueiz aqv. Mv baac ninh mbuo dorh daaih zuangx daaih ndau wuov nyei, zuangx ga'fei nyei, ga'fei mv zeiz ga'fei wuov deix nor, ninh mbuo zuangx ndoih maaic. Jiex mingh, mingh Zanh Wangc, Zanh Wangc fin-saeng mbuo. Zanh Wangc fin-saeng yietc zungv yie njiec Naamh Bung naaic daaih mv duqv leiz, zunh doz mv duqv leiz, njaaux yiem haaix norm jiu-baang daaih nduov wuov, bingx jienv bieqc bingx jienv cuotv hnangv. Liuz wuov zanc wangc gorngv heuc yie fungx nyei passport mingh bun ninh tov gaax hungh jaa bun nduov wuov yiem laangz nyei fai. Naaiv ninh tov gau hungh jaa yaac mv bun bueix naaic laangz, mv baac bun bieqc duqv nyei, bun bieqc mingh, bun mingh nziaauc saau laangh horngc mangc nduov wuov mienh muoz duqv nyei, mv bun njaaux, mv bun zunh doz, mv bun bueix yiem naaic wuov ninh mbuo nyei laangz. Yie ziux naaiv zanc wangc fin-saeng nyei, ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaiv nqa'haav maengx wuov bung gengh waaic camv haic aqv. Nduov wuov nyei jiex nzingx nzengc, yangh tieqc jiex nzingx nzengc, ndiangx yaac nduov wuov nyei loz latv, huv camv aqv. Ninh mbuo zoux jienv sou oix tov hungh jaa bun ninh mbuo gomv leiz-baaix dorngh, siang leiz-baaix dorngh, zorqv mborqv mbaang waaic mingh aengx liepc faaux zoux ziangx zorngh nzengc aqv. Mv baac taux ih zanc hungh jaa yaac mv gaengh nqoi nzuih bun ninh mbuo zoux. Naaiv se nza'hmien maengx, nza'hmien maengx nduov wuov nyei leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc nor, naaiv zengv hepc nyei, ninh mbuo jiu-baang mienh yaac camv nyei, daaih yiem mv njiec, oix zuqc an ei ndui buangv nzengc ga'nyiec aengx taux naaiv zaux caaiv daaih. Qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Dongh mv deix hungh jaa Janx caux mv deix janx-baeng naaiv, nduov wuov zanc wangc fin-saeng tov leiz bun yie bieqc, ninh mbuo laengz bun bieqc laangz hnangv, mv bun bueix, mv bun zunh doz, mv bun njaaux naaiv. Ninh mbuo nduov wuov taux ninh mbuo fungx zingh nyeic daaih nyei hnoi, zanc wangc yiem biauv nduov wuov hungh jaa dorh mv norm zingh nyeic daaih bun, weic zuqc naaiv benx Yesu cuotv seix zipv nyei zingh nyeic, ninh mbuo dorh daaih bun zanc wangc. Liuz aeqv, zanc wangc heuc yie caux jienv buangh mv deix hungh jaa, lui-baeqc mv deix i dauh nduov wuov hungh jaa Janx, maaih i dauh janx-baeng gan jienv ninh mbuo daaih. Caux ninh mbuo zueiz jienv naaiv dieh hlen nyanc biouv hopv wuom. Liuz aeqv, aav lamh deix ziangx nyei ziangh hoc yie tov gorngv joux waac bun ninh mbuo mv deix i dauh hungh jaa Janx. Yie gorngv, zanc wangc tengx faan, yie gorngv mbuox ninh mbuo, laengz zingh ninh mbuo benx hungh jaa jien-fouv, zueiz hlang mangc aiv taux mbuo Iu-Mienh, mbuo nduov wuov Jien-Zuang Mienh, ziux goux jienv mbuo jiu-baang mienh yiem mv deix dorngx. Yie gorngv joux waac hluo zuqc zanc mv dauh zoux hlo nyei hnyouv mv bei, ninh souv jiez sin daaih sung buoz daaih caux yie nanv buoz. Nanv liuz buoz nor, nduov wuov, ninh tov zuiz. Naaiv gorqv-kaeqv aac, mbuo mingh mbaaux lomh wuov janx mv tov zuiz mbuo, mv nzunc mv dauh janx ninh tov zuiz, ninh tov zuiz yie. Ninh gorngv tov zuiz oc, yie mbuo bun meih, mv nzunc yie mbuo bun meih bieqc laangz hnangv, mv bun meih bueix. Meih oix zuqc mingh bueix kaeqv biauv. Zanc wangc oix zuqc dorh, zanc wangc fin-saeng mbuo yiem hmuangv dorh yie mbuo mingh bueix kaeqv biauv i muonz. Loz-hnoi se duqv faaux laangz daaih caux ninh mbuo buangh jiu-baang mienh nduov wuov nyanc hnaangx caux ninh nyei muoc bieqc siang-biauv. Mv baac nduov wuov nyei lungh muonz nor mv bun yie mbuo bueix. Ninh tov zuiz yie. Yie yaac gorngv mv benx hnyouv, se nduov wuov mbuo dingc leiz hnangv haaix nor yie yaac a'hneiv zipv nyei. Nduov wuov caux ninh mbuo buangh liuz, mv nzunc nor ninh mbuo buatc yie nyei passport aengx duqv buangh hmien buangh mueic mingh. Nqa'haav hingv hnamv jienv gorngv ninh mbuo aengx gauh zuoqc deix mbuo zoux nyei gong se gauh hungh hec deix bun mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziangx liuz naaiv zanc wangc fin-saeng nyei muoc bieqc siang-biauv. O, biauv zoux duqv longx zoux duqv nzueic o. Ninh mbuo maaic ga'fei gengh ga'fei longx gau, gomv duqv norm biauv naaiv 1 billion lengh, 1 billion lamh taux 2 billion aqv. Ninh mbuo heuc dix, nduov wuov nyei, 1 dix lengh lamh deix nduov wuov 2 dix nyei biauv, zoux duqv yaauc haic oc. Zoux daaih nduov wuov nzueic gau. Yie mv duqv aamx fangx camv a'naaiv bun mbuo. Nduov wuov mv duqv zoux haaix nyungc mv baac zanc wangc heuc yie caux jienv ninh mbuo bieqc siang-biauv, ninh mbuo maaih wuov, nduov wuov nyei ndie-siqv, maaih nduov wuov hongh siqv. Mv deix sieqv nanv jienv naaiv zanc wangc caux yie juangc jienv japv hongh siqv daaih bieqc gu'nyuoz caux ninh mbuo zoux leiz-baaix. Nduov wuov nyei weic yie mv duqv qangx zunh doz nor, wuonh doz fin-saeng tengx nduov wuov tengx dorh Ging-Sou mv norm hnoi. Liuz aqv, laai aqv naaiv nduov wuov meih buatc naaiv nor meih zieqv duqv aqv. Nduov wuov nyei laengz ngaengc waac piux. Mingh taux ziex norm dorngx buatc mbuo zoux nyei gong, Tin-Hungh longc mbuo koi cai-doix wuic wuov, laengz ngaengc waac nyei piux maaih ziex kuaaiv netv jienv ninh mbuo nyei biauv. Maaih mienh gorngv, O, weic mbuo zoux nyei gong maaih mv kuaaiv piux, Aav zanc ninh mbuo nzaeng jaax caux bouc mangc zuqc fai hnangv haaix nor mangc taux naaiv, jangx zuqc, o, ninh mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv laengz ngaengc waac mi'aqv. Nor tengx ninh mbuo nzaeng jaax nyei jauv zoqc njiec, tengx ninh mbuo wuov guangc zuiz bun doic gauh siepv, aengx gauh hungh hec, aengx laanh juangc jienv, laanh ceix ninh mbuo nyei jaa faaux nor. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh dorh mbuo zoux nyei gong zoqc nyei, mv baac maaih mv deix piux mingh kuangx jienv ziex norm biauv, duqv tengx zaangv ninh mbuo nyei jaa. A'hneiv haic Tin-Hungh duqv dorh mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Liuz jiex mingh dongh deix loh, naaiv ndau wuov laengz zingh haic Tin-Hungh ih hnyangx bun ga'fei maaih jaax-zinh camv faaux, tengx mbuo yiem naamh bung nyei mienh maaih ziex buonc mienh gengh ndau wuov zuangx duqv ga'fei camv daaih gengh ndau wuov maaic duqv ziex ziux ziex baeqv ziux nyei, mv zeiz ziex ziux hnangv, ziex baeqv ziux nyei nyaanh bieqc. Ndau wuov hnamv jienv gorngv maaih ziex norm laangz, ziex norm biauv, dongh wuov ih zanc longc ndiangx gomv wuov, dinh hnoi zungv oix gomv faaux gauh longx, oix ceix faaux gauh longx. Dongh wuov geh qiex ndortc nyei mienh nziex camv hnyangx faaux nor, ei ih zanc nyei jaax-zinh nor haih tengx mienh maaiz duqv ndau wuov jaax baav domh cie daaih niouv nor gengh buatc ninh mbuo aav lamh deix ndau wuov ginx jaa ginx buonc maaih mv deix ga'fei daaih puix nzoih nzengc ninh mbuo gaengh ndaangc tengx ninh mbuo a'hneiv haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun ninh mbuo. Nzunc naaiv, o, ndau wuov, ok, lai aac, yie mingh zimh yie nyei loz-zaux mienv wuov zanc 2011 mingh gau, gorx-kaeqv caux jienv mingh nyei niaa norm hnyangx, dongh wuov janx-baeng zorqv yie mbuo, yie mbuo i hmuangv oix zuqc biaux. Gorx-kaeqv mingh ganh norm dorngx, liuz mbuo mingh ganh norm dorngx wuov, yie mingh zimh mangc yie nyei zaux mienv wuov zanc wuov, maiv maengh maiv hmuangx nyei, biaux janx-baeng mbiuic mbiuic nyei, biaux gau, ndau wuov heh, ndau wuov ndutv nzengc, wuom-baamh ndorngh caaiv nguaih nguaih nyei zaux, ndau wuov ga'naaiv guetv nziaamv siqv nzengc yaac mv hiuv mv haiz. Ndau wuov nyei mv nzunc naaiv mingh taux wuov mingh aqv, ninh mbuo dorh yie faaux norm mbong daaih mbuox yie gorngv, Ni, wuov zanc yie mbuo dorh meih biaux gan norm mbong faaux taux norm ga'fei mbong daaih liuz, wuov zanc nor mv gaengh maaih jauv hnangv nor mbopv, ih zanc liuz yangh gau mbopv mi'aqv. Liuz dorh jienv yie mbuo biaux loh, mingh taux haav dongh wuov yie mbiuv jienv siqv naaiv, oix zuqc biaux mingh taux naaic liuz ninh mbuo dorh wuov cih ndortc daaih dorh yie mbuo i hmuangv njiec. Nzunc mingh lorz zimh buatc ndau wuov loz-zaux mienv biaux ndau wuov janx-baeng nyei zaux mienv mi'aqv. Fin-saeng aac, hnyangx yie mv baac yiem naaic nyei oc, mv baac yie ganh mingh ganh norm jiu-baang. O, zeiz aqv, zeiz aqv, meih yaac mingh, gorx-kaeqv yaac mingh nyei, mbuo yietc zungv mingh nyei. Yie mv baac mingh ndau wuov, yie mingh wuov norm jiu-baang naaic faix nyei, mv baac go jiex norm jiu-baang. Mingh gau gaengh wen heuc ngaengv ngaengv mingh gau taux hnyouv liouh liouh, yie laaic duqv yie hnangv nor haih zuqc duqv taux Taiv deic nzunc. Gaengh wen naaic heuc naaic za'gengh haih zoux mbuo nyei hnyouv luqc nzengc aqv. Zoux mbuo hnyouv mau nzengc. Gengh jienv zinh ndaangc mingh go gorx ziangh aanx nyei mingh taux ndiev lomc ninh mbuo, heuc ninh mbuo dingh dangh bieqc dangh lomc nor, haiz yie zungv haiz nor, yie bieqc lomc mingh bieqc maengx lomc mingh zuqc, haiz gaengh wen heuc loh, nzunc naaiv haiz buoz-zaux mau nzengc, hnyouv mau nzengc. Gengh se mv maaih mienh qiex maiv hiuv qiex gaengh wen heuc ga'ndaic, hnyouv liouh liouh nyei gengh haiz. Ninh hnangv la'kuqv mingh ni. Ih zanc duqv maaih dauh fun nyei wuov, maaih dauh fun nyei wuov ninh dorng jaa heuc taux yaac mv duqv mingh, ninh fin-saeng heuc Zanc Zou fai laaix, mv duqv mingh. Domh hnoi mingh taux ndiev wuov Zanc Fih fin-saeng jiu-baang, mv baac hnamv daaih mingh tangx taux norm jiu-baang lorqc, norm jiu-baang mingh yietc nzunc jiu-baang faix nyei, mv baac buatc ninh mbuo hnamv Ziouv, mbuo yaac hnamv ninh mbuo nyei. Za'gengh nzuonx daaih yaac haih zuoqc caux ninh mbuo, mv haih ngaatv la'kuqv ninh mbuo zanc-zanc jiu tong taux ih zanc. Longx haic, diuh nzunc gorx-kaeqv zuqc aengx mingh dangh taux wuov mingh. Taux naaiv loh, ninh mbuo gorngv, meih oix mingh nor zuqc zorqv ninh mbuo nyei lui-houx zaaux jienv nor, yie, ninh mbuo zorqv deix ninh mbuo nyei lui daaih bun yie zuqv jienv liuz aengx zorqv norm muoc bun yie ndongx jienv. Ih zanc yie zorqv muoc muonz guangc mi'aqv, aengx buang jienv hmien nyei, zorqv buang hmien wuov guai ndie, zorqv cuotv mi'aqv, faaux mv jiex mbong daaih mv maaih janx mangc nor, ninh mbuo nyei zimh lorz zorpc mienv liuz, caux jienv ninh mbuo nyanc biouv, ninh mbuo gaeqv biouv daaih caux ninh mbuo nyanc ziangx biouv liuz aengx njiec wuov ndiev. Caux ninh zoux leiz-baaix, ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh zoux daaih ndau wuov Zinh ndaangc nor gaux yiem nyei, ih zanc nor mv gaux mienh yiem aqv. Zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc ndo wuov nyei yiem cuotv ga'nyiec daaih. Naaiv se gu'nyuoz maengx, ndo wuov yiem cuotv ga'nyiec maengx daaih. Naaiv se yiem ga'nyiec ndo wuov ziux bieqc. Yie yiem yie nyei seix zeiv, ndo wuov yie mv maaih jiex mv nzunc nyei banh zeic zoux leiz-baaix. Lungh ndorm zanc maaih i nzunc, maaih nzunc naaiv 10 norm, 10 norm lungh ndorm zanc zoux leiz-baaix. Ih zanc naaiv ndo wuov nyei biaa norm, biaa norm lungh ndorm zanc zoux leiz-baaix, weic ninh mbuo oix bun yie haih mingh ndo wuov zunh yiem ganh norm jiu-baang caux jienv. Mv zeiz nor zoux mv hingh. Hnangv naaic ndo wuov nyei biaa norm zoux leiz-baaix taux hietc norm liuz aeqv, ziangx liuz naaic ninh mbuo aengx dorh yie bieqc cien ndortc aengx mingh ganh norm dorngx. Wuov nzunc naaiv mingh jauv go nyei yaac jauv mbeu nyei, yie m'sieqv dorn mv haih mingh mv duqv aqv. Yie ganh ndo wuov dorh cien ndortc dorh yie mingh aengx mingh zoux leiz-baaix yiem ganh norm jiu-baang. Nor se buatc jiu-baang mienh camv nyei yiem naaiv, zueiz mv njiec aengx jaa eiv yiem ga'nyiec maengx. Naaiv ganh norm hnoi zoux leiz-baaix, ndo wuov nyei aengx jaa eiv yiem ga'nyiec maengx. A'hneiv haic duqv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, buatc mienh muoz hnamv Tin-Hungh daaih zoux leiz-baaix. Biaa norm yaac mienh buangv nzengc, 10 norm mienh yaac buangv nzengc, ga'nyiec maengx aqv zuqc daaih tim eiv. Mv hiuv duqv gorngv ga'keiv aqv, yiem Taiv deic, laai mbuo yiem Taiv deic maaih mienh haih jiez sin biaa norm 10 norm zoux leiz-baaix nyei fai? Leiz-baaix dorngh yiem buangv nzengc, zuqc jaa eiv ga'nyiec nyei fai? Meiv Guoqv nor mbeix mv buatc aqv. Mv baac yiem Janx-Zei Guoqv corc maaih nyei. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, buatc ninh mbuo corc ngorc oix haiz Ziouv nyei waac. Fin-saeng naaic aqv laai oc, naaic mv dungx saeng lungh naaic yie naaic aqv laai. Biaa norm lungh ndorm zanc naaiv se yie wuov coux. Pou-tong baac mv duqv, pou-tong baac daaih mv duqv, mv nzunc naaiv zoux banh zeic aqv lorqc. Liuz caux jienv ninh mbuo zoux baac leiz-baaix mv dauh muoc, ndo wuov, ninh oix ndo wuov nyei zipv buoz Ziouv Yesu, ndo wuov, ninh duqv haiz Ging-Sou nyei waac liuz haiz Tin-Hungh hietv hnyouv ninh, ninh ziouc ndo wuov cuotv daaih zipv Ziouv Yesu hnangv nor, tengx ninh daux gaux zipv Ziouv Yesu. Liuz aeqv, caux jienv ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei lui-houx daaih zuqv jienv. Yie mbuo i hmuangv mingh taux haaix, Meiv Guoqv mienh mingh taux haaix duqv Janx-Zei Guoqv nyei lui-houx zuqv jienv nor gengh oix haic, zuqv jienv liuz aamx fangx daaih siou liouh mangc. Yiem naaiv aengx caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic ndo wuov, aamx ndo wuov fangx guanh lorz haaix. Yie buatc mv hnangv deix fin-saeng niaa, zuqv jienv deix lui-houx naaic. Mingh gau duqv, mingh gau benx siang-laangh siang-mbuangz mingh ni. Buatc mv hnangv fin-saeng zuqv jienv deix lui-houx gengh buatc oc. Hnangv Janx-Zei nyei fin-saeng nor nyei haac. Janx-Zei fin-saeng. Da'nyeic hnoi oix maaih buonc bun taux mbuo i dauh lorqc. Ndo wuov mv zeiz yie ganh hnangv. Da'nyeic hnoi ndo wuov mbuo haih maaih buonc juangc jauv nor, gengh oix duqv mbuo caux jienv seix dangh norm mueiz. Mv baac ndie ndo wuov zinh jangx gorngv jiu-baang wuov nduov bun duqv deix yie daaih, nduov gorngv nduov zorqv ninh dorn nyei lui daaih bun yie lomh nzeix, lomh nzeix hnangv gorngv lunh mv ziangx, lunh haih duqv nor, yie gorngv haih zunv duqv lorqc, zunv duqv lorqc. Ninh gorngv dorh jienv mingh, dorh jienv mingh, taux ih zanc siou taux ih zanc nyei jienv ndau faang nyei lorqc, mv haih zuqc, za'gengh faix deix mv baac mv haih bun haaix dauh. Siou jienv hnangv nziex hnangv zuqc dorh jienv nzuonx, siou liouh mangc, siou liouh nzuonx daaih mingh tiuv deix hlo deix deix haih zuqc duqv. Zeiz nyei, ninh mbuo gorx-kaeqv nor ziangh duqv hlo hlang nyei lorqc, mbuox ninh mbuo zuqc zoux nor zoux ndo wuov lengc jeiv deix. Naaiv wuov Zanc Zou fin-saeng mbuo nyei siang-leiz-baaix dorngh, ndortv hlo gau, bieqc duqv feix hmz baeqv nyei mienh. Mv baac ih zanc mv duqv zoux aqv. Ndo wuov hungh jaa daaih dingh, hungh jaa dingh ninh mbuo nyei gong mi'aqv. Ninh mbuo zungv ndortv nyaanh camv gau, gorx-kaeqv ninh mbuo ndortv ndo wuov nyei yietc, ninh mbuo ndortv 1 billion ndo wuov lengh mi'aqv. Ndortv ndo wuov nyei yietc dic lengh mi'aqv. Zoux mv gaengh ziangx mv baac bun nyaanh ndo wuov ndiangx-zaangc fai gomv biauv zaangc, bun nyaanh zungv aav lamh deix nzengc aqv. Biauv zoux gau zanc naaic guangc jienv hnangv nor, hungh jaa mv bun gomv mingh. Nor buatc ninh mbuo nzauh gau, jiu-baang mienh yaac nzauh. ninh mbuo ndortv nyaanh camv haic aqv nor, tov mbuo yietc zungv tengx jienv daux gaux bun ndau wuov hungh jaa haih nqoi nzuih, bun hungh jaa haih nqoi nzuih, bun jiu-baang haih gomv duqv ziangx. Ndau wuov nyei jiu-baang mienh yaac ndortv hnyouv yaac ndau wuov nyei nzauh heix, zanc naaiv zungv ndau wuov lauh deix aqv. Hlieqv zungv jiez gorn jiex nzingx aqv, ndau wuov gitv nzingx lorz haaix nor, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih gomv duqv ziangx nor se yie taan a'naaiv tov mbuox yietc zungv haiz nyei mienh, mbuo yiem dienx taaih nyei mienh daux gaux weic Zanc Zoux Fin-Saeng mbuo nyei jiu-baang oc, bun ninh mbuo haih duqv hungh jaa nqoi nzuih, bun ninh mbuo haih gomv duqv norm leiz-baaix dorngh ziangx mingh. Njiec naaic ziangx liuz yie njiec ndiev Zanc Fin mbuo wuov, njiec ndiev Doctor Se. O, gorx-kaeqv taux jiex buangh jiex wuov Zanc Fin fin-saeng nyei biauv nyei, ninh gengh zoux duqv longx gau. A'laaix aac, meih mv gaengh taux, meih oix zuqc mingh taux wuov bueix muonz, ninh nyei biauv gengh zoux duqv longx haic. Naaiv zaaix bung ninh nyei biauv, mbiaauc bung se leiz-baaix dorngh. Aav dangh yie oix beiv mangc deix ndau wuov biauv nyei jauv bun mbuo. Naaiv ninh nyei loz-biauv, ih zanc wuov ninh nyei dorn yiem, ninh nyei dorn-nyeic wuov dauh yiem. Zanc se ninh jiez gorn ninh yiem naaiv, yiem ih zanc norm biauv naaiv ndau wuov suiv faaux, gomv ziangx liuz ninh suiv faaux zanc norm dorngx, wuotc ndau wuov nyei tile fai ndau wuov fu'zun daaih buangv nzengc ziangx norm biauv gu'nyuoz ga'nyiec ninh wuotc jangv nyei, dorh daaih kuh yiem nyei, gengh ndau wuov dorngx yaangh nyei yaac nzengc gau yaac gomv duqv longx gau lorqc. Ninh longc nyei jaa-sic yiem gu'nyuoz nyei ga'naaiv yaac benx ga'naaiv-jaaix ndiangx gingx lorz haaix, longc nyei jaa-sic daaih benx ndau wuov maaih jaax-zinh oix zuqc dueiv yiem ganh norm deic-bung daaih, ganh yiem naaic Janx-Zei Guoqv maaih deix zungv maaih. Yiem naaiv ga'nyiec ninh yungz jienv mbiauz, ndau wuov maaih wuom njiec nzo-nzo nyei, zueiz jienv naaiv doqc Ging-Sou daux gaux, yaac aengx maaih ndau wuov cingv Janx daaih waac mv deix fangx an jienv naaiv, mbuo mangc fangx yaac tengx mbuo orn hnyouv, zoux bun hnyouv fong. Ninh gorngv mbenc Ging-Sou yiem gu'nyuoz biauv hnamv cuotv nor cuotv ga'nyiec daaih zueiz jienv naaiv ndau wuov dorngh yaangh nyei dorngx bun nqorngv-famv hnamv duqv gauh jangv deix, aengx duqv ndau wuov zipv deix njaaux, aengx mbenc Ging-Sou camv jienv mingh. Yaac aengx maaih dorngx dongh wuov zinh ndaangc Yesu daux gaux caux Tin-Hungh wuov, ninh mbuo aengx waanc norm fangx daaih yiem jienv naaiv. Ninh ceix sai-gorx, dorh sai-gorx mbuo yiem naaiv doqc Ging-Sou, hopv ga'fei lorz haaix, gengh ndau wuov zoux duqv longx gau, zoux duqv maaih eix leiz haic. Mingh taux wuov zueiz jienv wuov nor haiz fong hnyouv haiz maaih orn-lorqc camv nyei. Naaiv se Zanc Fin fin-saeng zorqv zuqc ninh daaih. Gu'nyuoz nyei leiz-baaix dorngh yaac se daaih hnangv loz wuov, bieqc zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc nor daaih buangv nzengc mi'aqv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie Zanc Fin fin-saeng nduqc norm dorngx dongh wuov ninh tov hungh jaa, hungh jaa nqoi nzuih bun yie zunh doz, bun yie bueix yiem naaic ndau wuov nyei laangz duqv, mingh bieqc cuotv yiem naaic laangz duqv, kungx nduqc norm dorngx hnangv bun yie haih duqv zunh doz, haih duqv taan Ging-Sou bun yiem naaiv Yesu cuotv seix zipv, aengx caux jienv ninh mbuo nyei m'sieqv dorn guanh, aengx caux jienv mienh lunx guanh. Yietv gorngv taux mienh lunx mienh, njaaux taux mienh lunx mienh nyei jauv naaic jangx taux Lai, Lai se maaih buonc zoux gong taux mienh lunx mienh daaih lauh haic aqv. Duqv caux ninh mbuo jiex zipv yiem naaiv se ninh mbuo nyei jiu-baang mienh, mienh buangv nzengc mi'aqv lorqc, daaih maiv dorngx yiem gu'nyuoz, oix zuqc aengx borqv eiv yiem ga'nyiec hnangv. M'jangc dorn ganh zueiz bung, ndau wuov m'sieqv dorn ganh zueiz bung, ninh mbuo baaux nzung mienh camv gau, jiu-baang mienh maaih cin lengh nyei mienh, ninh mbuo baaux nzung nyei mienh m'sieqv dorn maaih liuz buo liuz, m'jangc dorn i liuz, baaux nzung yaac baaux duqv kuv muangx. O, ninh mbuo nyei lorh nzox gengh longx gau, ninh mbuo mborqv nzox nyei mienh yaac gengh mborqv duqv liouc, daanh baah i dauh, piano ndau wuov i dauh, ndau wuov nyei ninh mbuo gengh baaux duqv longx, nyienz duqv longx, ninh mbuo nyei jaa-sic yaac maaih nzoih, ninh mbuo longc ndau wuov aengv nzung aengv qiex yaac gengh buangv nqaengc gau, gengh ndau wuov mbui duqv longx gau. Nqa'haav hingv mbuo oix koi domh wuic la'haiz zoux haaix nyungc lai aqv. Ndau wuov nyei jaa-sic maaih nzoih, nyienz lorh nzox nyei mienh yaac maaih nzoih. Duqv meih mingh taux wuov mingh caux jienv ninh mbuo mbenc nzung dorh nzung daaih nor, gengh mbenc concert la'haiz yaac gengh ndau wuov yie buatc hungh hec haic bun mbuo. mv qiemx zuqc mingh lorz haaix ndau, mv qiemx zuqc mingh lorz haaix ndau wuov ganh dauh aqv nyungc. Liuz nor naaiv ninh mbuo baaux nzung guanh sieqv dorn wuov deix zorng-zuqv jienv, baaux nzung yaac kuv muangx, baaux nzung yaac maaih eix leiz. Ziangx liuz caux jienv wuonh doz caux zanh fin fin-saeng mbuo i hmuangv ndau wuov aamx kuaaiv fangx yiem naaiv liuz yaac aengx duqv caux jienv ninh mbuo zorng-zuqv mienh nyei lui-houx yiem ndiev bung ganh nyungc deix nyei, yiem Zanc Zou fin-saeng wuov bung ganh nyungc, yiem Zanc Fin wuov bung zorng-zuqv nyei jauv aengx ganh nyungc deix, maiv nangc doix. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo maaih m'sieqv dorn guanh nyei gong, maaih m'jangc, maaih wuov mienh lunx mienh nyei guanh camv gau. Ih zanc naaiv aengx fu'jueiv. Yie zungv mv buatc jiex haaix norm jiu-baang maaih fu'jueiv ndongc naaiv camv, mienh lunx mienh yaac camv, mv baac yie mv duqv aamx mienh lunx mienh nyei fangx aqv naaiv. Yaac fu'jueiv camv gau, ninh mbuo hoqc nzung ziangx liuz bun zingh nyeic fu'jueiv lorz haaix. Naaiv se m'sieqv dorn guanh, ninh mbuo gapv zunv doic daaih ndau wuov nyei hoqc Ging-Sou caux ndau wuov buangh doic yiem naaiv, ndau wuov daauh nzunc yiem m'sieqv dorn butv cuotv domh daamv daaih ndau wuov zouv yiem mienh camv nyei mbu'ndongx. Laengz zingh ndau wuov m'sieqv dorn guanh orn hnyouv ninh mbuo. Yie zungv, ninh heuc yie, yie naaic mbienx jienv ninh nyei, nziex heix se gorngv ninh king nzuonx nqaang nor, yie zuqc baav jienv ninh. Yie baac yiem jienv naaic ga'hlen nyei lorqc, ndau wuov souv jienv ninh yiem nqa'haav nqaang naaic yie aamx fangx daaih benx daauh nzunc yiem ninh nyei maengc buatc Tin-Hungh ndau wuov bun ninh maaih domh daamv mingh gorngv cuotv ndau wuov orn hnyouv waac yiem m'sieqv dorn nyei mbu'ndongx. Zorng-zuqv nyei jauv gengh nzueic nyei, yiem ndiev bung ninh mbuo zorng-zuqv nyei jauv ganh nyungc deix mv nangc hnangv ganh bung. Ziangx liuz yaac aengx duqv qangx buangh ninh mbuo nyei da'nyeic dauh bieiv yiem wuov ndiev Ho Chi Minh, ninh mbuo dongh hnyouv gorn da'nyeic dauh bieiv daaih orn biei dauh fin-saeng yiem naaic Zanc Fin fin-saeng mbuo nyei leiz-baaix dorngh. Ninh mbuo maaih biei dauh fin-saeng hoqc Ging-Sou ziangx, ziangx liuz ninh mbuo hoqc gong i hnyangx, hoqc gong i hnyangx ziangx mi'aqv, duqv mi'aqv. Liuz ninh mbuo dongh hnyouv gorn daaih orn ninh mbuo benx ndau wuov fin-saeng. Maaih dauh yiem zuqc naaiv, zorqv mv zuqc ninh fangx mv baac maaih biei dauh, yietc i buo yiem nitv Zanc Fin fin-saeng nyei mbiaauc bung naaiv. Ninh duqv taux jienv ninh mbuo zoux sou, laengz ngaengc waac la'haaix fungx sou bieqc ndau wuov dongh hnyouv gorn. Aengx maaih buonc buangh mv dauh bieiv, ninh nyei mbuox heuc Fi^le^mon, ndau wuov fin-saeng Fi^le^mon, duqv caux ninh gorngv waac. Zanc Fin fin-saeng yaac แนะนำ gorngv mbuox ninh, mbuo duqv koi cai-doix wuic yiem Hà Nội, yiem ndau wuov Thái Nguyên saengv, dengv taux ndau wuov hmuangv doic nyei jauv. Liuz caux jienv gorx-kaeqv mbuo yaac dengv taux mienh lunx mienh. Liuz nor ninh gorngv za'gengh longx haic, qiemx zuqc maaih dengv nyei jauv, njaaux nyei jauv bun taux hmuangv doic aengx caux jienv mienh lunx mienh. Hnangv nor njiec taux ndiev yaac aengx duqv qangx buangh ninh mbuo nyei dongh hnyouv gorn nyei da'nyeic bieiv wuov dauh. Hnamv jienv gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo camv faaux, ninh mbuo hiuv duqv mbuo camv faaux, nqa'haav hingv se koi jauv bun mbuo haih juangc jienv zoux gong aengx gauh longx mingh. Yietc zungv deix naaic yie mv mauv jienv gorngv haih duqv buangh, mv baac Tin-Hungh ganh nyei za'eix taux zanc wangc wuov bung duqv buangh deix aengx njiec ndiev yaac aengx duqv buangh naaiv dongh hnyouv gorn nyei da'nyeic bieiv. Ndau wuov naaiv se wuov zoih luangh, zoih luangh ndau wuov nyei fin-saeng nyei jiu-baang mienh, Zanc Fin fin-saeng ndau wuov juix norm jiu-baang bun ninh dorh mingh aqv, weic zuqc ninh duqv zipv piux daaih. Mv deix i buo dauh ndau wuov sieqv-fun, aamx fangx, an kuaaiv fangx se weic zuqc yiem zaaix, yiem Goiv Fuqv nyei mbiaauc bung, yiem mbuo nyei zaaix bung wuov dauh, ninh ndau wuov nyei zipv buoz Ziouv Tin-Hungh, faix nyei gan domh mienh hlo daaih hnangv, ndau wuov gan domh mienh sienx daaih hnangv, ninh ganh daaih mv duqv zipv buoz Ziouv Tin-Hungh. Nqa'haav ninh mbuo daaih buangh yie, ziangx liuz ninh mbuo daaih buangh yie, gorngv taux njoux en nyei jauv liuz nor, ninh dorh ninh zipv Ziouv Yesu. Ziangx mingh yie daaih mingh haaix yie kungx mingh saau laangz, saau laangz horngc aamx mienh nyei fangx, ziux deix fangx bun mienh muoz-doic mangc dongh meih mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh nor se mv lengc jeiv lorqc, yiem Taiv deic nyei mienh nor se mv lengc jeiv. Mv baac yiem Meiv Guoqv nyei mienh nor, dongh wuov bieqc daaih mangc nor lengc jeiv bun ninh mbuo, weic zuqc oix mangc taux mbuo mienh nyei yiem lamz, mbuo nyei dorngx dauh laangz zaangc nyei jauv hnangv haaix nor, Yie mbuo duqv ndau wuov saau deix mienh laangz ndaangc nzuonx Meiv Guoqv. Naaiv se wuov ndiev ndangc naaiv se ndau wuov nyei mbuo mienh laangz. Liuz yie mbuo i hmuangv mingh saau laangh horngc, ndongc jienv naaiv ndau wuov muoz-lapc mingh saau laangh horngc, mangc mienh nyei dorngx, aamx fangx mienh nyei biauv lorz haaix, buangh mv dauh gux caux mv deix gu'nguaaz-fun yiem naaiv gaengh ndaangc ndau wuov nziaauc, weic zuqc ndau yuonh nyei, mv hnangv wuov jiex baqv bung ndau juiz. Ndau yuonh nyei fu'jueiv tiux mingh tiux daaih, geh lotv tipc fai geh siang-ping cie yaac buatc ninh mbuo camv nyei njien-youh orn-lorqc nyei bieqc bieqc zoux cuotv. Wuov jiex baqv bung nor dorngx dauh maaih deix naaic gengh juiz haic, fu'jueiv mv haih duqv hnangv nor nziaauc. Laaic mbuo mienh mv yiem biauv-pangh mv baac maaih nyei, caux maaih mienh yiem biauv-pangh nyei. Naaiv mbuo Giduc mienh mv dauh gux, ndau wuov butv baengc daaih ninh nyei zaux mv nangc henv. Ninh ndau wuov nyei yiem naaiv gaengh ndaangc, yie mbuo jiex jauv duqv caux ninh gorngv deix waac. Liuz, yie mingh taux haaix yaac tov jaang, yie mv daaih mv hiuv duqv nyaiv nyei mienh. Buatc mienh nyei ndiangx-guaa yaac tov ndiangx-guaa nyanc, buatc mienh nyei biouv yaac tov biouv nyanc. Liuz zaangc fin-saeng nyei auv daaih jienv yie mbuo mingh mangc ninh mbuo nyei ndeic, buatc mienh nyei gamh ziex, da'naaic ndau wuov nyei tov nyanc aqv. Mingh haaix tov ninh mbuo yaac bun, mingh haaix tov ninh mbuo yaac bun, bun nyaanh ninh mbuo yaac mv longc. Duqv ndau wuov nyanc gamh ziex lauh haic loh, mv duqv ndau wuov hnangv nor nyanc, aengx mingh gaeqv biouv caux jienv ndau wuov zaangc fin-saeng nyei m'sieqv dorn. Laai aqv, gorqv-kaeqv aqv, ninh mbuo zuangx jienv ทุเรียน yaauc gau, ninh mbuo nyei ทุเรียน ndeic naaic longx gau. Ih hnoi nor mbuo oix zuqc lorz ziangh hoc daaih aqv, ndau wuov njiec mingh caux jienv ninh mbuo nyanc ninh mbuo nyei ทุเรียน mv nzunc nor, mingh doix mv zuqc ziangh hoc daaih naaic mv duqv ทุเรียน nyanc. Fin-saeng, ceix maaih gamh ziex yiem wuov saah? Yie buatc fin-saeng haiz mv diuh naaiv, maaih diuh, i buo diuh wuov fai? O, maaih nyei. Maaih caux lai mi'aqv, caux lai. Maaih camv haic oc. Naaiv dongh yie haiz wuov diuh hnangv. Aengx maaih ziangh bom, ziangh ziex bom, ziex bom nyei, aengx maaih nyungc siqv goiv fuqv nanv jienv nyungc naaiv, wuov ninh orv ga'mau deix. Yie nyanc diuh naaiv gaam nyei mv baac orv ngaengc. A'jang yie mv mangc longx laaic duqv gorngv fin-saeng biomv jorng ngongh jorng naaic mv zeiz oc. Mv haih biomv oc, lai aac, haih ngaatc gamh ziex nyanc aqv, mv haih biomv jorng. Ih jangx gau mbuo lorqc, njiec taux ndiev mv maaih mbuo naaic yie haiz ndoqc gau. Mienh haiz, mienh haiz mv maaih mbuo naaic yie haiz ndoqc gau. Mv nzunc nor setv mueiz yie oix taan mv kuaaiv fangx ninh nyei mbuox heuc Leiz Fuc Zou, hnamv daaih mbuo buatc yiem wuov YouTube nyei. Ninh yiem Baqv Bung. Ninh sienx Ziouv daaih, zuqc hungh jaa mborqv ninh, zuqc janx-baeng mborqv ninh. Mborqv duqv ninh kouv gau mun gau kaav dangh daic mi'aqv. Mborqv gau ninh, ndau wuov nyei ninh tov janx-baeng dingh mv dungx mborqv ninh, ninh mba'zorng ninh mbuo yaac mborqv nauv mi'aqv. Ninh nyei hmien mborqv dangx nzengc, ninh daaih king njiec ga'ndiev ndau, ninh mbuo yaac ndiqv ninh. Ninh nyei ziangh sin naaic omx nzengc, ninh nyei hmien hnangv nor nziaamv siqv nzengc, weic ninh sienx Ziouv Tin-Hungh. Daaih ih zanc mv kang sic corc gorngv jienv nyei. Ninh mbuo ndau wuov gox bieqc ndau wuov dongh hnyouv gorn, dongh hnyouv gorn mbuo tengx jienv liuc leiz, tengx jienv gorngv taux mv kang jauv nyei. Mv hiuv duqv setv mueiz daaih hnangv haaix nor. Ninh mingh taux wuov ndiev naamh bung mingh zunh kuv fienx bun ninh nyei muoz-doic. Ninh nyei muoz-doic cien-ceqv mv gaengh duqv sienx yiem ndiev naamh bung. Ninh ganh ninh mv gaengh hiuv Ging-Sou camv, ninh mv haih gorngv Ging-Sou nyei waac. Ninh mingh gapv caux ndau wuov Wuonh Cing fin-saeng, heuc Wuonh Cing fin-saeng caux jienv ninh mingh ndau wuov zunh kuv fienx bun ninh nyei muoz-doic cien-ceqv yiem ndiev naamh bung. Mingh taux wuov mingh buangh ninh, caux ninh yiem wuov gorngv waac. Ninh gorngv taux ninh nyei jauv-louc. Yie gorngv mbuox ninh hnangv naaic, tov ninh maaih fangx nor juix deix ninh nyei fangx bun yie mangc. Liuz ninh taan ninh nyei fangx bun yie. Dongh ninh corc maaih jienv fangx nangh nyei, yie mv ziux aqv. Fangx nangh wuov, ninh mbuo mborqv ninh nyei ziangh hoc wuov gengh mangc duqv hnyouv mun haic. Naaiv yie mv ziux ninh nyei fangx nangh mv baac tov ziux ninh nyei fangx bun mbuo. Daux gaux weic ninh. Ninh nyei mba'zorng daaih nauv mi'aqv, corc maaih naanx buangv nzengc, mv baac naanx zungv gaengh longx nzengc, aengx maaih hnyouv mingh zunh kuv fienx. Yiem wuov jiex baqv bung njiec taux wuov ndiev naamh bung mingh zunh kuv fienx. Naaiv bun yie wuov nyei jangx taux Ging-Sou nyei waac yiem Yo^han 9 zaang 4 yiemc, bun mbuo yietc zungv Giduc mienh, mbuo nyei gong se dongh corc maaih njang ziux jienv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc bangc naaiv cuotv mingh zunh kuv fienx aqv. Mbuo mv haih zuov. Haaix zanc hmuangx taux daaih, mbuo oix zunh yaac mv haih zunh. Ging-Sou mbuox mbuo Yo^han 9 zaang 4 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, Maiv gaengh hmuangx mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Paaiv mbuo zoux nyei gong se Ziouv Tin-Hungh. Paaiv mbuo yietc zungv zoux nyei gong. Mbuo yietc zungv sienx nyei mienh mbuo benx haengh douh. Mv gunv haengh douh yiem biauv, yiem wuov naaic, yiem haaix, mbuo benx haengh douh. Ging-Sou aengx borqv jienv mingh, hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh zoux duqv gong. Dongh naaiv aqv, mienh muoz-doic, dongh mv yiemc Ging-Sou bun yie haaix zanc yaac jangx taux, dongh mbuo maaih maengc yiem jienv norm baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei njang corc ziux jienv mbuo nyei ziangh hoc, oix zuqc caangv qangx zunh kuv fienx, caangv qangx zoux Ziouv nyei gong. Mv dauh youz fu-sou, ninh nyei naanx zungv gaengh longx, ninh yaac mv haih zuov taux ninh nyei naanx longx. Ninh nyei mingh taux ndiev ninh corc oix zuqc nyanc jienv ndie, tengx ndau wuov jaiv ga'naaiv mun nyei ninh oix zuqc nyanc jienv ndie nyei. Ninh yaac mv haih zuov. Ninh jangx zuqc ninh nyei muoz-doic mienh muoz yiem ndiev gaengh duqv sienx, lorz ganh dauh mingh tengx jienv porv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo duqv sienx. Meih caux yie, mbuo nyei mba'zorng mv lauv. Meih caux yie mbuo mv maaih zunh kuv fienx zuqc mienh mborqv nyei naanx. Yesu maaih naanx yiem buoz. Yesu maaih naanx yiem la'nyauv. Yesu duqv paaiv mbuo oix zuqc cuotv mingh liepc sai-gorx, ceix sai-gorx, tengx bun ninh mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei gong zoux jienv mingh. Hnangv naaic, tov orn mienh muoz-doic nyei hnyouv gorngv, haiz liuz, bieqc 2025 bun mbuo lomh nzoih mbenc hnyouv, dongh Ziouv haih longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haih zunh kuv fienx yiem dienx taaih fai yiem mbuo nyei jiu-baang fai mbuo haih duqv juangc jienv cuotv guoqv mingh ceix mienh fai yiem haaix yaac baac, bun mbuo jangx jienv mv yiemc Ging-Sou, hmuangx, maiv gaengh hmuangx mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv aqv. Tin-Hungh nyei en corc yiem jienv nyei, Tin-Hungh nyei njang corc ziux jienv mbuo nyei. Dangh hmuangx taux nyei ziangh hoc mbuo oix zoux yaac nzengc heix zaih jiex ndaangc mbuo mv haih zoux. Laengz zingh mienh muoz tengx jienv dengv dienx taaih nyei gong, yaac tengx jienv dengv naaiv ceix horqc saeng yiem Hà Nội nyei, mv guanh horqc saeng nyei gong. Taux zunv ih hnyangx nyei gong-bou se maaih 42 laanh horqc saeng, maaih 11, maaih 18 laanh ndau wuov m'sieqv dorn. Weic zuqc ih hnyangx maaih m'sieqv dorn zoqc se maaih deix gengh kouv haic, bieqc ndau wuov domh cie daaih mv duqv, cie nquin ninh mbuo nquin duqv kouv haic, maaih deix oix zuqc aengx da'nqaang yiem zuqc dorngx dauh mv mbienc daaih, ninh mbuo mv haih duqv geh cie ndortc njiec camv, geh zoqc nyei oix zuqc bieqc domh cie daaih. Liuz nor, m'sieqv dorn daaih gauh zoqc deix, se maaih juqv laanh gong-mienh, duqv buangh camv norm jiu-baang liuz duqv i laanh mienh nyei njoux en, duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yietc zungv se daaih weic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv zoux nyei gong. Mbuo lomh nzoih Giduc mienh kuv fienx nyei jauv haih cuotv jangv fai zoqc se yiem deix mbuo hnangv haaix nor juangc jienv zoux. Mbuo mouz laanh mienh haih dengv kuv fienx nyei gong, yietc nyungc se yiem daux gaux nyei waac. Mbuo mv haih mingh mv baac mbuo haih daux gaux weic ganh dauh, dengv ganh dauh mingh. Maaih deix mbuo haih fongc horc, fongc horc zinh nyaanh, fongc horc qaqv, fongc horc ziex nyungc bieqc lingh wuonh nyei gong. Maaih deix mbuo haih tengx jienv zoux. Mbuo mv haih mingh mv baac mbuo haih tengx jienv zoux yiem mbuo nyei buonv-deic jiu-baang. Maaih deix dongh haih mingh wuov deix, hnangv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, Lai Jiem Fin-Saeng caux yie, yie mbuo haih mingh, yie mbuo cuotv mingh zoux. Meih mbuo yiem njiec wuov deix, meih mbuo haih dengv yie mbuo yiem daux gaux nyei gong, yiem fongc horc caux dengv fin-saeng, orn hnyouv fin-saeng jiu-baang zoux nyei gong. Oix tov laengz zingh mienh muoz-doic yietc zungv yietc daaih 2024, gengh bangc meih mbuo nyei qaqv, bangc meih mbuo nyei orn hnyouv waac, bangc meih mbuo nyei daux gaux waac, cingx daaih haih zoux duqv ziangx ba'hnyangx nyei gong. bieqc 2025 aengx maaih gong camv haic zuov jienv oix zuqc liuc leiz yiem wuov naaic. Yaac fih hnangv nyei oc, qiemx zuqc mienh muoz doic nyei orn hnyouv waac, qiemx zuqc mienh muoz doic tengx nyei zinh nyaanh, qiemx zuqc mienh muoz doic nyei daux gaux waac camv nyei. Bieqc 2025 naaiv bun mbuo aengx jorm hnyouv, aengx juangc jienv nanv jienv buoz liuc leiz Ziouv nyei gong mingh. Hnangv nor, yaac laengz zingh gorx-kaeqv, laengz zingh Lai bun qangx caux jienv meih mbuo juangc gong zoux buangv yietc hnyangx liuz aeqv, bieqc siang-hnyangx mangc gaax Ziouv Tin-Hungh aengx koi jauv bun mbuo hnangv nor zoux gong mingh wuov douc. Naaiv se gengh njiec mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Nyei sin fin-saeng duqv taan gorngv taux 12 hlaax 2024 haeng douh nyei gong, gengh yiem gorn taux setv mueiz dongh duqv haiz Tin-Hungh nyei gong duqv bieqc taux Hà Nội oc, duqv maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem yietc kang qiex yietc kang nyei gong oc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh mv gunv aengx njiec taux ndiev oc, Naamh Bung, jangx fin-saeng gorngv nor, Yunh Zinh fin-saeng mbuo caux jienv Wuonh Fongc fin-saeng mbuo ninh gorngv, ninh mbuo daaih mbuox yie lauh haic oc, gorngv oix zuqc Wuonh Fongc fin-saeng nor daaih taux naaiv buic gong yaac daaih taux nyei biauv yaac oc, caux jienv yie naaiv gorngv oix zuqc nzuonx mingh jauv gong oc. Hnangv naaiv nor mv gunv sin mv gaengh taux mv baac hnyouv taux lauh haic oc. Hnangv naaiv nor ziex norm jiu-baang nyei mv gunv yie ndiev Naamh Bung oc, laengz zingh Tin-Hungh yietc kang yietc kang gong dongh Tin-Hungh ganh duqv dorh yietc laamz yietc laamz oc, yietc mbiec yietc mbiec Tin-Hungh ganh duqv dorh jienv liuz mv gunv yiem ih hnyangx oc, aengx duqv mangc nzuonx nqaang buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh liuz, buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv oc, Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo dongh zoux jiex daaih 2024. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, yiem naaiv bieqc 2025 hnamv daaih dongh mbuo mangc nqaang nzuonx daaih 2024 nyei mbuo zoux duqv longx fai, fai piatv zuqc haaix ndau fai? Nor bieqc 2025 mbuo aengx mingh goiv yienc fai tiuv aengx zoux jaa camv mingh, aengx bun Tin-Hungh longc mbuo aengx gauh camv, aengx bun mienh duqv zipv kuv fienx gauh camv, aengx bun mienh duqv orn hnyouv gauh camv oc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo mienh muoz. Hnangv nor mbuo duqv haiz liuz, mbuo zatv deix hnyouv qaqv oc, zatv deix hnyouv qaqv fai fiev deix orn hnyouv nyei waac bieqc daaih oc, orn hnyouv taux fin-saeng oc, dongh wuov fin-saeng gengh maaih hnyouv oc, duqv tengx jienv liuz naaiv hnangv naaiv dauh ninh gorngv, Zeux Wuonh Cing ninh gorngv, O, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc. Nor caux jienv naaiv dauh Lekv Tin Naa naaiv oc, ninh gorngv, Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun oc. Nor maaih ziex dauh gengh duqv jiu tong, maaih ziex dauh duqv bieqc daaih juangc jienv mangc, juangc jienv orn hnyouv taux mbuo oc. Nor gengh laengz zingh haic, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv liuz. Yiem ga'kaeqv nqa'haav laai, ga'kaeqv maaih hnyouv jaa fai ndaangc mbuo oix guon mbuo nyei qangx aqv oc. Oc, naaiv maiv hnyouv jaa mbu'ziex oc. Nduov wuov se gorngv meih mingh ndiev Naamh Bung nor, meih mingh nzunc ninh mbuo mv bun meih mingh aqv lorqc. Weic haaix diuc? Nyanc henv haic. Nyanc henv, da'yietv, nyanc henv, da'yietv, da'nyeic gorngv waac henv, hietc da'nyeic. Mv zeiz ganh nyanc mbu'tong lai dungz jai mv zeiz, meih nyanc deix ndov maaih biei jiepv zaux maaih yietc diuc dueiv diuh ga'naaiv, haaix nqa'haav mienh nyei waac, meih nyanc deix ga'naaiv henv aqv. Nyanc henv aengx caux njungx henv nyei oc. Mienh mingh nzunc ninh mbuo mv bun meih mingh aqv lorqc, heuc gaux aqv, daaih nzunc gaux yietc seix mienh aqv. Wuov buatc wuov fin-saeng ndiev bung mienh hnangv, buatc fin-saeng bung fangx daaih yaac zeiz, mbuo ganh mingh taux yaac zeiz nyei. Yie mingh mv nzunc naaiv ziangh hoc zoqc haic, za'gengh haiz maaih ziex jiu-baang haic mingh mangc ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx dienx taaih mienh za'gengh camv. Ndiev Naamh Bung maaih ziex norm jiu-baang mienh za'gengh muangx dienx taaih. Yaac haih gorngv mbuo haih hiuv duqv muangx dienx taaih mbuo mingh buangh ninh mbuo yaac haih a'hneiv haic nyei. Liuz nor mv maaih qangx maiv ziangh hoc daux gaux jienv nyei, mangc gaax haiz mangc gaax taux wuov nziex dingh hnyangx naaiv nziex 3 hlaax 4 hlaax mbuo haih mingh fai laaix, mbuo hnamv jienv nyei lorqc, hnamv jienv nyei haih mingh fai se gorngv Tin-Hungh dorh jauv. Mbuo ganh hnyouv nor ei nor mbuo haiz njang hnoi zungv haih oix mingh aqv lorqc, mv baac se Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv nor mingh. Hnamv daaih yie mingh nor daaih mv dauh laai mingh fai lorqc, laangh nyanc. Duqv gorngv nduov yie, yie zungv hnyouv mbongx mbongx yie zungv oix mingh haic, njang hnoi zungv oix mingh loh. Gorngv njaaux oc laaix, Mingh nor daaih meih caux jienv mingh lorqc, meih caux jienv mingh, orn deix mienh muoz hnyouv. Gengh laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih yiem ih ndorm oc, ih ndorm naaiv leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc yiem naaiv Taiv deic fai ih muonz yiem wuov Meiv Guoqv nor, leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc, mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih hmuangv doic wuonv nyei gauh ndoqv liuz mv baac laengz jienv nyei yiem jiez gorn ih hnoi oc, mbuo se duqv daaih juangc jienv muangx taux Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz fai yiem Taiv deic nyei mienh muoz dongh mbuo haiz liuz hnamv jienv gorngv mbuo ziex dauh zungv oix maaih buonc oc, laamz cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei haengh douh nyei gong. Hnangv nor tov ninh ganh tengx mbuo mangc gaax dongh mbuo duqv mangc duqv haiz liuz, dongh mbuo nduov oix maaih buonc oix mingh fai jiu tong daaih oc, fai liuz mbuo mv haih maaih mingh nyei, tov jangx taux yaac daux gaux weic oc, daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong, haengh douh nyei gong. Liuz laengz jeiv nyei oc, yiem Janx-Zei deic-bung oc, yiem jiex daaih dongh ih muonz duqv juangc jienv taan fai ih ndorm duqv juangc jienv taan nyei hnangv naaiv nor. Nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo liuz, diqc norm leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc mbuo aengx nzuonx daaih buangh hmuangv doic wuonv nyei gauh ndoqv. Mbuo aengx nzuonx daaih aengx saauv gaax mbuo nyei ndiouh oc, siec norm ndiouh liuz ih zanc mbuo duqv taux da'faam norm ndiouh gorngv taux jiu tong liuz, dorng fai mv gaengh dorng yie mv baac lorz jangx nangc duqv liuz. Diex hnoi leiz-baaix luoqc, mv zeiz leiz-baaix hmz, leiz-baaix luoqc. Leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc oc, leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc mbuo bieqc haaix diuh ndiouh nyei lorqc, fin-saeng? Oc, mbuo dorng ndau wuov da'faam diuh ndiouh nyei oc. Bieqc diex norm leiz-baaix mbuo jiez gorn nor da'feix diuh ndiouh, gorngv taux ndau wuov gong-bou, mbuo nyei hmuangv doic nyei gong-bou, gong-ginc hnangv haaix nor haih caengx wuonv mbuo nyei jaa fai zoux bun mbuo nyei jaa hei njiec nor, mbuo oix mangc taux gong-bou fai gong-ginc yiem hmuangv doic. Nor ga'kaeqv setv mueiz ih ndorm oc, tov ga'kaeqv daux gaux jangx taux oc fin-saeng duqv taan daaih nyei gong-bou, mbuo caux jienv laengz zingh lorqc oc, daux gaux tov Tin-Hungh ganh a'hneiv haic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac aengx daux gaux weic bieqc naaiv 2025 aengx tov Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc, bun mbuo aengx maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong. Mv gunv yiem naaiv dienx taaih fai yiem jiu-baang, yiem haaix norm dorngx oc, bun mbuo yietc zungv haih maaih qaqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, za'gengh laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei qaqv dorh jienv yie sin fin-saeng caux ninh mbuo nyei sieqv dorn caux ziex dauh gong-mienh juangc jienv, aengx caux jienv ndau wuov laai mbuo i hmuangv, aengx caux jienv yiem maaih deix buonc zoqc nyei, mv baac yie mbuo duqv mingh taux ziex norm dorngx zoux Ziouv gong, lingc jeiv nyei yiem Janx-Zei deic-bung, yaac yiem naaiv Taiv Guoqv, yaac yiem taux Laauh Guoqv yaac fih hnangv. Jiex daaih yietc hnyangx yie mbuo za'gengh buatc meih Ziouv dorh jienv, meih Ziouv ganh paaiv, meih Ziouv dorh jienv tipv qaqv yaac bun zinh nyaanh yie mbuo maaih haih yangh jauv jiex mingh jiex daaih zoux duqv gong tong. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv oc. Ziouv aac, mv deix yietc zungv se benx meih Ziouv nyei en, meih Ziouv nyei qaqv hnangv. Dongh meih ganh zoux gong yiem jiu-baang mienh muoz ziex dauh maaih hnyouv, maaih buonc tengx jienv daux gaux, yaac maaih buonc tengx jienv fongc horc, maaih buonc tengx jienv dengv. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun dongh maaih buonc ninh yietc zungv nyei mienh, jiu-baang norm-norm guoqv, norm-norm dorngx, daaih laanh mienh, dongh meih nyei naamh nyouz yietc zungv haih duqv zipv fuqv nzuonx yiem meih Ziouv. Yie mbuo dorh ziepc meih jiex daaih 2024, yie mbuo za'gengh buatc ziex nyungc cuotv orn hnyouv, mienh hnyouv fai ceix jiu-baang za'gengh longc jienv haic. Mv gorngv Janx-Zei mienh muoz duqv buangh zuqc ndau wuov orqv sic ndau mbaang yiem wuov jiex baav bung, maaih mienh ndortv, maaih jiu-baang maaih buangh zuqc hnyouv nzauh camv, mv baac maaih meih Ging-Sou, maaih ndau wuov dienx taaih dengv jienv orn hnyouv ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, nyungc se duqv jiex daaih. Ih zanc ninh mbuo maaih qaqv souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo aengx tov juix yie mbuo nyei 2025 hnyangx wuov ndaangc, yie mbuo zungv qiemx meih Ziouv nyei qaqv camv haic. Ziouv aac, tov meih Ziouv dorh jienv lingc jeiv nyei dongh mv deix horqc saeng, dongh ninh mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou, yaac za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh meih Ziouv domh en bun Janx-Zei nyei domh Ging-Sou horqc zipv ninh mbuo benx Ging-Sou horqc nyei horqc saeng. Ziouv aac, naaiv za'gengh meih Ziouv nyei en hnangv. Se gorngv yie mbuo ganh deix horqc saeng haih maaih zingh nyeic fai haih maaih qaqv fai haih maaih sou gaux mv zeiz, se ninh mbuo buatc taux yie mbuo fingx mienh za'gengh qiemx zuqc meih Ziouv nyei gong-mienh, ninh mbuo cingx daaih nqoi fiem nqoi eix bun yie mbuo maaih norm gaengh duqv bieqc taux ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv bun qaqv fin-saeng, aengx caux ninh sieqv dorn caux yietc ziex dauh gong-mienh, duqv maaih buonc tengx jienv gorngv tengx mbuo caux jienv hiaang mbuo caux ziex dauh fin-saeng yiem nduov wuov Janx-Zei deic-bung haih maaih qaqv tengx jienv ceix deix mienh lunx mienh nqa'haav hingv ninh mbuo haih benx meih nyei gong-mienh maaih cong-mengh maaih qaqv dorh meih Ziouv nyei jiu-baang yiem wuov Janx-Zei deic-bung oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih hnyouv mv baac nyungc-nyungc se meih Ziouv ganh haih zoux duqv ziangx. Cuotv liuz meih Ziouv tengx yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc dongh haih ceix duqv deix mienh. Tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun dauh dauh maaih buonc nyei mienh tengx jienv zoux deix gong, meih haengh douh nyei gong, ceix meih jiu-baang hoz henv jienv faix meih wuov ndaangc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Ih hnoi yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo duqv taan taux meih nyei gong dongh meih ganh zoux dorh yie mbuo longc yie mbuo yietc zungv lingc gengh nyei da'fih fin-saeng baeng gorngv zoux deix haengh douh nyei gong. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun ziex norm dorngx ziex dauh mienh caux yie mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Yaac juix dingh hnyangx gong bun meih Ziouv tengx dorh yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Ok, hnangv nor oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv yaac laengz zingh fin-saeng ba'laaix caux jienv. Hnangv nor mbuo dingh nzengc mbuo naaiv. Liuz nor haaix dauh muangx hnyouv mv bieqc hnyouv nor, hitv, yie mbuo mv bung hitv hmuangx oc. Mv zeiz njang ndorm, zeiz fai laaih njang ndorm fai? Njang hnoi hmuangx. Njang hnoi hmuangx oc, njang hnoi hmuangx. Liuz naaiv aengx bungx cuotv yietc nzunc oc, yiem naaiv dienx taaih. Weic zuqc gorngv mbuo bungx cuotv lungh hnoi zanc naaiv maaih mienh muangx nor za'gengh zoqc nyei nor, yie mbuo bungx cuotv lungh muonz zanc weic zuqc mv bung, yiem mbuo mv bung, mba'hnoi cuotv maengx mv bung nor se deix maaih mienh muangx camv deix. Bun ninh mbuo duqv haiz lorqc, mv zeiz gorngv bun ninh duqv muangx, bun ninh mbuo duqv haiz, duqv buatc taux deix jauv. Njang hnoi hmuangx hietc norm lungh muonz zanc oc. Hnangv naaiv oc, laaih, bye bye mienh muoz, bye bye. Bye bye oc, baengh orn oc, aengx buangh jiex oc.